Tinini sale belaino nangmani salse tini. O chini le hano narwkna nangano chwng le. O takhurok bukhurokno. O na jadu songbo chini le mukumurokno, chini le mukumurokno. Jadu songno narwkna nangano chwng le. O jati le chwng twino chwngwi tong langthung, chini le yamani hao, chini le rangchakni hao. O jadu songbo, jadu songno sale chwng twino chwngwi tong situ. O chini le rangchakni hao, chini le yamani hao. O na jadu songbo tale pitwino piri tong langthung, laisa le thaisa bo ta kwma langthung. I jadu no, jadu. O chini le hano sabono rwnani chwng le. O chini le omthai thwi kwlaima hano, chini le yamani hano. Ani le rwchapmung orono paikha, jotono khulum baikha. Hambai sir Dikolno, palkhe yapha khoroknai. Chini volunteers no koinai. Gondasora ni group Umakanta school o sokpaijak, borok lama siya, boni bagwi volunteers o abono jogajog khaina bagwi koihorjao. Hello. Tabuk chini bwskango rwchabwi khwnanai mokol nukjakjaya, Saroti nwng Bisramno tubudi. Chini mokol bo nukjakjaya, chini takhuk rwchapmung swinabo kwrwng, compose khaina kwrwng. Bisram Debbarma, chini Jampuijala sub division Namchaini chini baini bwsala, bo tabuk chini bwskango rwchapmung kwtwi kongkila khorang hai khe rwchabwi khwnanai. Bo khoroksa mokol bo nukjakjaya. Haiphano o rwchapmung songno hamjaknai ba chini hukumu mukumuno hamjaknai bo tini rwchapna phai tongo. Chini bwskango tabuk chini tamnai kwrwng Emmanuel Koloi tai Kripa Sindhu Jamatia tam kwrwng Tripura Rajyoni Bapi Lihari tai chini Koloi rwchabwi khwnarwnai. 1984 সালে autonomous district council যেটা আমাদেরকে দেওয়া হয়েছিল ভারত সরকারের সংবিধানের মাধ্যমে, সেটাকে আমরা পৃথক রাজ্যের দাবিতে এডিসি দিবস সালটাকে আমরা স্টেটহুড ডিমান্ড হিসাবে আমরা প্রত্যেক বছর পালিত করে থাকি। তো সেইভাবেই বিগত 2009 থেকে আমরা আজকে 2025, 23 তারিখ অগাস্ট, এবার আমরা আগরতলায় এই ময়দানের পাশাপাশি মোরা চৌমুহনী স্থিত এই রুটে আজকে আমাদের সারা রাজ্যের একটা গ্যাদারিং হচ্ছে। তো এই গ্যাদারিংয়ের মূল উদ্দেশ্যটা হচ্ছে আমরা আমাদের যেটা স্টেটহুড ডিমান্ডটা আমরা অবজার্ভ করব। আজকে মাননীয় রাজ্যপাল করা হয়েছে 11টার সময়। আমাদের যে মেসেজটা দেবো ভারত সরকারের এখানে। অনেক বছর ধরে আপনারা দাবি বিষয়টা নিয়ে কি বলবেন? দাবি তো পূরণ হবে না হবে সেটা সংবিধানের মাধ্যমে আমাদের শান্তিপূর্ণভাবে আমরা আমাদের Oro tongo kwbangma dopha, jotono buma kaisani. Oro tongo kwbangma dopha, jotono buma kaisani. Chini Tripura saima, chwngle hani no bwsa. Tabuk bo tongo kubui kothoma, raima saimani kokthai. Tabuk bo tongo kubui kothoma, raima saimani kokthai. Bwswk naithok sini o hale, tai naimaya bono. Bwswk tongthok. Bugra tongmani nothai, bwswk naithok sini. Sini ale nai naimaya bono. Sini Tripura saima, chwngle o hani no bwsa. Oro tongo kwbangma dopha, jotono buma kaisani. Sini Tripura saima, chwngle o hani no bwsa. Chwngle o hani no bwsa. Chwngle o hani no bwsa. Belai belai no hambai. Haino hai ang koinai joto takhuk tei bukhuk songno dukan kunao bachaya karwi yango kitse watwi manna waile kuno wngya ta. Chwng joto dol khlaiwi tabuk slogan lainai. Jara hakchal sampani phainai chwlarok, joto chwlarokno koyo yang bwskang phainani bagwi. Chwng joto ekloge slogan lainai. Come forward. O slogan na de, slogan. Ei sound device on na nai gini. Jotono chwng ekloge khorang tisanai. Open da. Internal ni apa sina de. Chini borok phai tongo. Gondasora ni borok rok phai tongo, yang Kolasor. Khowai borok yang Simna borok phai tongo. Tai saptani ulo chwng chini pandano chengnai. Boni bagwi hakchal sampao ni phainai joto takhuk tai bukhuk songno ayang uyang thangyawi pandao phaina bagwi koihorjao. Yang uklokni chair, norok uklokni chair o joto achukna bai koihor, bwskangni chair yango Astabol side ni. Chini siklarok, yang sakao khoroknwi khoroktham phaidi. Chini joto Tipraland andolonno hamjagwi Tinini 17tomo alada rajyo sanmani i jonosabhao phainai khagwnangrokno khabai khukbai koyo, chwng joto bachaui, bachaui chini khorangno yachaknani bagwi tini chini o khorangni bisingtwi chini Kendro sorkarni thani IPFT ni sanmungno khnarinani bagwi chwng jotono bachanai. Joto kebo aswk tongya. Chwng joto khorang yachaklainani takhurok bukhurok. IPFT! IPFT! Tipraland swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Tipraland swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Alada rajyo swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Alada rajyo swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Tiprasano phiyoknai! Phiyoknai, phiyoknai! IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! Tipraland long live! Long live, long live! ADC no mwthangdi! ADC no mwthangdi! ADC no mwthangdi! Tiprasano phiyoknai! Tipraland swnamnai! ADC no phiyoknai! Tipraland swnamnai! Tiprasano phiyoknai! Tipraland swnamnai! Tipraland swnamnai! Chwng naio Tipraland! Tipraland, Tipraland! Chwng sano Tipraland! Tipraland, Tipraland! Chwng naio Tipraland! Tipraland, Tipraland! No Tipraland, no rest! No rest, no rest! No Tipraland, no rest! No rest, no rest! No Tipraland, no rest! No rest, no rest! We want Tipraland! Tipraland, Tipraland! We want Tipraland! Tipraland, Tipraland! We need Tipraland! Tipraland, Tipraland! Our demand Tipraland! Tipraland, Tipraland! Our demand Tipraland! Tipraland, Tipraland! Tipraland marinai! Marinai, marinai! Yakhe choba cholinai! Cholinai, cholinai! Yakhe choba cholikha! Cholikha, cholikha! Yakhe choba cholikha! Cholikha, cholikha! Tipraland marinai! Marinai, marinai! ADC no kwtal rajyo ma swnamnai! Ma swnamnai, ma swnamnai! ADC no kwtal rajyo marinai! Marinai, marinai! Yakhe choba cholinai! Cholinai, cholinai! Yakhe choba cholikha! Cholikha, cholikha! Tiprasano phiyoknai! Phiyoknai, phiyoknai! ADC no mwthangdi! Rajyo swnamdi! ADC no mwthangdi! Tipraland swnamdi! ADC no mwthangdi! Tipraland swnamdi! ADC no phiyokdi! Tiprasano phiyokna bagwi chwng kebono kiriya! Kiriya, kiriya! Chini manthai manna bagwi chwng kebono bo lachiya! Lachiya, lachiya! Chini manthai marinai! Marinai, marinai! Chini manthai marinai! Marinai, marinai! Yakhe choba cholinai! Cholinai, cholinai! Chini manthai marinai! Marinai, marinai! Ei maya khe choba cholinai! Cholinai, cholinai! Ei maya khe choba cholikha! Cholikha, cholikha! IPFT long live! Long live, long live! IPFT! Tipraland! Youth IPFT long live! Long live, long live! Youth IPFT long live! Long live, long live! IWFT long live! Long live, long live! IWFT long live! Long live, long live! Chhatra Bodol long live! Long live, long live! Bwrwi Bodol long live! Long live, long live! ADC no kwtal rajyo swnamna bagwi sikla phan bachakha! Bachakha, bachakha! ADC no kwtal rajyo swnamna bagwi sikla phan bachakha! Bachakha, bachakha! Sikla phano kebo kasui manglak! Manglak, manglak! Kebo kasui manglak! Manglak, manglak! Tipraland swnamna bagwi sikla phan bachakha! Bachakha, bachakha! Ai Tipraland swnamna bagwi sikla phan bachakha! Bachakha, bachakha! Ai Tipraland swnamna bagwi bwrwichwk phan bachakha! Bachakha, bachakha! Tipraland swnamna bagwi sikla phan bachakha! Bachakha, bachakha! IPFT long live! Long live, long live! ADC no phiyoknai! Phiyoknai, phiyoknai! ADC no phiyoknai! Phiyoknai, phiyoknai! ADC no phiyoknai! Ai Tiprasano phiyoknai! Tiprasano phiyoknai! Tiprasano phiyoknai! Alada rajyo swnamnai. Tiprasano phiyoknai. Tiprasano phiyoknai. Tiprasano phiyoknai. Tiprasano phiyoknai. ADC no mwthangnai. Alada rajyo swnamna bagwi chwng kebono kiriya. Kiriya, kiriya. Alada rajyo swnamna bagwi chwng kebono lachiya. Lachiya, lachiya. Rajyo swnamna bagwi chwng kebono kiriya. Kiriya, kiriya. IPFT long live. Long live, long live. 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 We want Tipraland. Tipraland, Tipraland. We want separate state. Separate state, separate state. We want separate state. Separate state, separate state. No separate state, no rest. No rest, no rest. No separate state, no rest. No rest, no rest. Alada rajyo maya kai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Tiprasano phiyoknai. Phiyoknai, phiyoknai. Tiprasano mwthangnai. Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. IPFT. Tipraland. Tipraland marinai. Marinai, marinai. Tipraland marinai. Marinai, marinai. Alada rajyo swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Alada rajyo swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Alada rajyo swnamna bagwi chwng kebono kiriya. Kiriya, kiriya. Alada rajyo swnamna bagwi chwng kebono lachiya. Lachiya, lachiya. Our demand Tipraland. Tipraland, Tipraland. Our demand Tipraland. Tipraland, Tipraland. We want justice. Justice, justice. No separate state, no rest. No rest, no rest. No separate state, no rest. No rest, no rest. हमें चाहिए Tipraland. Tipraland, Tipraland. हमें चाहिए Tipraland. Tipraland, Tipraland. Tipraland दीजिए। दीजिए, दीजिए। Tipraland दीजिए। दीजिए, दीजिए। O takhuk bukhuk chini logi logi norok khorang tisadi, Tipraland sanlainai. Sanlainai, sanlainai. Tiprasano phiyoknai. Phiyoknai, phiyoknai. ADC no kwtal rajyo swnamwi chini manthai marinai. Marinai, marinai. ADC no kwtal rajyo swnamwi ADC no mwthangnai. Mwthangnai, mwthangnai. Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Alada rajyo swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Alada rajyo swnamnai. Swnamnai, swnamnai. ADC no purnango rajyo swnamnai. Swnamnai, swnamnai. ADC কে পূর্ণাঙ্গ রাজ্য ঘোষণা করতে হবে। হবে, করতে হবে। নইলে সংগ্রাম। চলবে, চলবে। নইলে আন্দোলন। চলবে, চলবে। এই নইলে সংগ্রাম। চলবে, চলবে। এই নইলে আন্দোলন। চলবে, চলবে। Satyajit Sanyal, welcome. Welcome, welcome. NBNS General Secretary, welcome. Welcome, welcome. Satyajit Sanyal ji, welcome. Welcome, welcome. NBNS General Secretary, welcome. Welcome, welcome. NBNS General Secretary, welcome. Welcome, welcome. NBNS General Secretary, welcome. Welcome, welcome. Shukla Charan, welcome. Welcome, welcome. Prem Kumar ji, long live. Long live, long live. Swapan Debbarma ji, long live. Long live, long live. Krishna Kanta Jamatia, welcome. Welcome, welcome. Swapan Debbarma, welcome. Welcome, welcome. Prem Kumar Reang ji, welcome. Welcome, welcome. IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. IWFT long live. Long live, long live. IWFT long live. Long live, long live. Satyajit Sanyal ji, welcome. Welcome, welcome. NBNS General Secretary, welcome. Welcome, welcome. NBNS General Secretary, welcome. Welcome, welcome. हमें चाहिए Tipraland. हमें चाहिए Tipraland. IPFT. IPFT. Tipraland swnamnai. Alada rajyo swnamnai. ADC no mwthangdi. ADC no mwthangdi. Mani kokno mwthangdi. IPFT long live. Tipraland long live. Tiprasano phiyokdi. Tiprasano phiyoknai. Tipraland swnamnai. IPFT. Sikla pha. Hello. Belai belai hambai, hambai chini sikla rokno. Chwng chini panda tabukno chengwi rinai. Haino hai koinai hakchal sampani phainai joto takhuk tei bukhuk songrokno. Jaga jaga tongo aro achuknani bagwi. Jara jara dukan nogo habwi tongnai. Norokno yang pandani bwskang phainani bagwi koi horjao. Chwng chini pandano tabukno chengwi rinai. Lamsogo hwnkhe jotono no ang tini norokni logi Nelson Debbarma. Chwng tini 23rd August 2025. Khe tini Rajakhor Aguli ni oro Asubol ni sampao tai Rajdhani Hotel ni samo tini IPFT ni bwkhaktwi kotor mass gathering khlaijagwi tongo. Presently norok nugwi mano chini ungkulok bo haino IPFT ni joto adongrok, joto Central Level Committee ni joto members, tai IPFT ni chini Minister Sukla Charan Nuatia, bo phaisok paijak, bongni President Secretary bo phaisok paijak. Rajakhor Aguli o tini ni o salo watwi manok pogwi, watwi nobar patino mechenwi tini IPFT ni o successful tini ni mass gathering khlaijagwi tongo. Chwng saimano, swkango jora khajak tongmani hai kheno tini ni o sal, tini ni o mass gathering ni main motive wngkha Tipraland ni demand no borok forward, teibo o dam, o sanmung no, o demand no bwskango tlangnani bagwi tini o mass gathering khlaijago. Chwng oro nugwi bo mankha na mass, bongni banner kaisa swijak tongmani, Indigenous People Front of Tripura mass gathering, tai tini o sal TTAADC manmani sal bo hwnwi saimano, tai bongni IPFT ni Tipraland Statehood Demand Day hwnwi bo tini dino no sajago. Aboni bagwi tini ni o sal borok significant o mass gathering no khlaijagwi tongo. Chwng nugwi mankha, thaisingo cultural event rok bo nugwi mankha. Tai omo hai kheno kwrwng kwrwng hasteni, Tripura hasteni kwrwng kwrwng thaini IPFT ni supporters rok, IPFT ni workers rok oro phai sok paijak. Chwng nugwi mankha kwbangma yango bwskang ungkuluk bebak nugwi tongmano. Tai chini oroni prominent music artist rok bo chwng nugwi mano yang chini takhuk, chini Bisudev Koloi song phai sok paijak. Aboni bisingo chwng nugwi bo mankha, Tipra Idol o rwchabwi thangjak, kwplai wngjak, folk song no twinai bukhuk Sarati Koloi ni rwchapmung no bo chwng khwnai mankha. Phaidi chwng tabuk twrwk twrwk o tini ni o mass gathering ni panda no chwng teibo lainai, saiman lainai, chwng tai chini Minister Sukla Charan Noatia bai bahaino chwng thai thaini kok salainai tini ni bongni je main motive rok no twinai. Hingke ang cameraman no koyo chini ni o mangpili phunugwi tongnani bagwi. Hello. অনেক জায়গায় হয়েছে, ছত্তিশগড়ে হয়েছে, তেলেঙ্গানাতে হয়েছে, উত্তরাখণ্ডে হয়েছে, এখানে হবে না কেন? তো বেশিরভাগ যারা বড় বড় নেতারাই বলছে যে নর্থ ইস্ট এমনিতেই ছোট, আবার ছোট করবেন না, এমন বলছে। ছোট আর বড়র সাথে কোনো সম্বন্ধ নেই। এখানে ব্যবস্থা, administration, proper administration. আর অ্যাডমিনিস্ট্রেশন কার? মানুষের। সেখানে যে মানুষ থাকে তাদের অ্যাডমিনিস্ট্রেশন। তো ইন্ডিজিনাস যারা এখানে, ট্রাইবালস যারা, তারা কি নিজেদের জন্য কিছু ডিসাইড করতে পারবে না? নিজেদের মতো করে নিজেদের রাজ্য চালাতে পারবে না? এটা তো কোথাও লেখা নেই। 2018-তে সরকার যখন প্রতিষ্ঠিত হয়েছিল, তখন তারা একাধিকবার কেন্দ্রীয় নেতৃত্বের সাথে কথা বলেছিল। আজ পর্যন্ত দ্বিতীয়বার সরকার চলছে, কিন্তু তাদের তো সুরাহা হয়নি। সেই জায়গায় তিপ্রা মথা বলে আরেকটা পার্টি, সেখানে সেমই ডিমান্ড করছে, গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড তারা চাইছে। তারাও বিজেপির শরিক, মানে শরিকের সাথে মানে হয়ে আছে এখন। আদৌ কতটা সম্ভব হবে? এই প্রশ্নটা আপনি ওদের করুন। আইপিএফটি বা এনএফএনএস এই প্রশ্নের উত্তর দেবে না, নিজের কাজ চালিয়ে যাবে। এই প্রশ্নটা ওদের করুন, উত্তর ওখান থেকেই পাবেন। ঠিক আছে, প্রোগ্রাম শুরু। Uklogo kebo tongyawi bwskang phaibai di. Programme শুরু করতে। Uklogo kebo tongyawi bwskang phaibai di. Norok kebo uklok ta tongbai, please. Yang dokhin side ni borok yang chaya khe yang phaidi kisa. Dogano jora habai tongna habai, please. Kebo pandani yakarwi kebo ta thangbai di town rogo. Chwng panda chengsinai. Tini ni chini panda. Tai party IPFT bai borok ni speech paiyasak jora. Norok kebo ang jotono koboknai. O jagano yakarwi advance. Chini chief guest, tai party ni president, borok ni speech paiyasak jora, norok kebo o jagano yakarwi Advance malkhung kanani hinwi kebo ta uansukdi. Prottekta division ni gari phainai rok, prottekta district ni gari phainai rok, oroni hoite jotokhon porjonto program paiyasak porjonto kono malkhung kaisa phano advance kono division ni leader rok kebo advance o program no yakarwi thangna bagwi ta chaitokdi. Ang kwbaknai prai 9 bosorni pore Agartala o tini kotor kaisa kuthum laimang panda Tipraland dabino twiwi Bharat Sarkarni thani o chini khorangno bwsang rwnani ar tei kaisa kai IPFT ni Tipraland dabino sokomonani bagwi sara Tripura hoite kisuta ongsoni jara netarok je chokranto khlainairokno tinini kuthum laimani pandani bising twiwi borokno jawab rwnani bagwi norok sak sakni pocket ni rang bai khlaiwi tini jara Agartala o phainairok ang norokno jotono yak jor khlai kobogo jotokhon program paiyasak porjonto norok kebo jaga kutulnani bagwi ta uansukdi tabuk tei bukhuk song. Chini leader kotor kotor phaijak tongo. Borokni bisingtwi chini nangkukmani kok chwng khwnalainai. Ang joto division ni leader no kwbaknai. Kono division ni leader rok advance kono malkhung no chaloknani bagwi kebono permission ta rwthwng. Hambai. Bwskango achukjak jara chwlarok, please norok bwrwi rokno khe jaga rwdi. Jara jara chwlarok bachaui bwrwi rokno khe jaga rwdi, please. Phaidi, phaidi kai, chini pandano. Hello. Phaidi kai chini pandano. Tinini mass gathering no chwng tei dwkyaui twrwk twrwk chini pandao chengsarmani bwkhak thangnai. Puilao tinini chini i pandao i mass gathering ni sobhapoti hisabe chini party IPFT ni Honorable President bo phai sok paijak. Jotono no kaisa kaisa khe bumung khumani yagulo borokno ang koinai stage o phaiwi borokni sinimung rinani bagwi tei orono bachai tongmani bagwi. Oboni yagulo ang koinai chini ushers rokno ready tongnani bagwi Miss Kobita Tripura, Ruisai Damok, Khonjoni Debbarma, Onima Debbarma, borokno bo ready tongnani bagwi ang koyo. Ang tabuk koboknai chini borom gwnang president. Chini borom gwnang president, party IPFT ni, tai tinini pandani bo president, chini Sir Prem Kumar Reang, bono dais o phai kanani bagwi ang koijago. Bini loge loge tinini chini je chief guest, Sanwalji sir, I welcome to you. Please come on the dais. Tebo koinai chini party ni General Secretary chini Sir Swapan Debbarma, bono bo dais o phainani bagwi, haino hai koinai chini party ni Vice President, Senior Vice President chini Sir KK Jamatia, bono bo dais o phainani bagwi, haino hai koinai chini party ni AGS borom gwnang Sir Shukla Charan Noatia, hasteni borom gwnang montri, bono bo dais o phainani bagwi, haino hai koinai chini party ni Vice President chini Sir Pradip, bono bo dais o phainani bagwi, haino hai koinai chini party ni Vice President chini Sir Sindhu Charan Jamatia, bono bo koinai dais o phainani bagwi, haino hai koinai chini Vice President chini Sir Prashanto Debbarma, bono bo dais o phainani bagwi. Chini haino hai koinai chini Rajendra Reang sir, Vice President, bono bo dais o phainani bagwi, bwrwi bodolni President je chini bai Jasoda Rani Jamatia, bono bo dais o phainani bagwi koyo. Youth ni President chini takhuk Bikash Debbarma, bono bo dais o phainani bagwi koyo. Chini IMW ni President chini takhuk Tarun Debbarma, bono bo dais o phainani bagwi koyo. Chwng chini bukhuk songno koinai, chini sir songno orono borom riwi, risa riwi lamsoknani bagwi. ADISA ni President Dubendu Jamatia, bono bo dais o phainani bagwi koijao. Bukhuk songno koinai, jotono no ek loge khoroksa khoroksa khlai puila phini chini party ni president. Chwng jotono dol khlai yapha khulum rwnai. Chwng borokno felicitate khulumwi tonglaiyano. Phainai joto takhuk tai bukhuk songno yang daisono phaina bai yang chini pandani bwskang phaina bai koyo. Chini yang Dokhin Gala side bo rally khai phai tongo, Poschim Gala side bo rally khai phai tongo. Hai hai koinai jara dukan bisingo tongnai takhuk tei bukhuk song, norok phataro ongkhorwi achuknai bagwi ba bacharani bagwi. Chwng jotono discipline babe, keha bai walai suklai khlaiyaui naithok khlai tini ni pandano twlangwi thanani omono chwng joto ang. IPFT! IPFT! Tipraland! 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 Ang joto chini sir songno koinai, tola thangnai jani jaga achuknani bagwi, boni logi logi koinai, chini tinini pandani chairman, o preparatory committee ni chairman, chini party IPFT ni vice president, chini sir Pradip Debbarma, tinini lamsokmani panda narwknani bagwi ang chini sir Pradip no koi horjao. Chwng puila, chwng jotono sai mano, party IPFT ni founder, chini sir NC Debbarma, bo tini chini logi kwrwikha, hai phano bini langma sukani hao sara jibono chwng sawi tongthun, aboni bagwino chwng bini mangpili o tabuk chati misingwi khum bonani thangwi tongo. Boni bagwi chwng jotono kisa bachalainai, bachawi chini sirno borom rwlainai. IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! NC Debbarma amar rahe! Amar rahe, amar rahe! NC Debbarma amar rahe! Amar rahe, amar rahe! NC Debbarma amar rahe! Amar rahe, amar rahe! NC Debbarma imang Tipraland chwng swnamnai! Swnamnai, swnamnai! NC Debbarma imang Tipraland chwng swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Maisa choba khlainai! Khlainai, khlainai! Maisa choba khlainai! Khlainai, khlainai! NC Debbarma imang Tipraland swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Maisa choba khlainai! Khlainai, khlainai! IPFT! IPFT! Tipraland! Tipraland! Jotono hambai, jana jaga, jotono achukna bai koi horjao. Phaidi, chwng tabuk tinini pandani kok khnamani bwkhak thanglainai. Ang haino hai jotono koinai, chini tinini o panda phaimani main uddesyo pandani kok khnanani, pandano mwchang rwnani, boni bagwi chwng pandao se phaioba, ayang uyang thangya karwi, sohor rogo thangwi kuno jamela wngya karwi, chwng pandao no susto bhabe tonglaina bagwi nongni thani koimung narwgo. Ang koinai, tinini pandani chairman, chini party ni vice president, chini sir Pradip Debbarma, bono tinini welcome speech lamsokmani panda narwknani bagwi ang sir no koi horjao. 9 bochorni pore chwng tinini a oitihasik gourovmoy ekta somabesh onusthito khaikha. O onusthanni sobhapoti totha chini Tripura rajyoni prakton montri, ottonto jonopriyo, chini bolistho netritto dankari manoniyo Prem Kumar Reang mohodoy sir-no ang somogro Tripura rajyoni IPFT ni pokho hoite ang Vice President onek onek hambai ebong swagotom janogo. Bini logi logi janogo chini Tripura rajyo NFNS, National Federation of New States, Bharat borsho notun rajyo sannai 17ta jaga ni. Hwnkhe chini General Secretary NFS ni je General phainai Shri Swapnajit Senal, bo chini maje phaisa phaikha, chini o somabesh no ottonto gourabannwito khaikha, ottonto gorbito khaikha, ebong gorboni bishoy, bo bini mulloban somoy khibiwi bo ekjon phaikha. Chwng sai mano bo ekjon Bharat borsho onnotomo nam kora ukil. Chwng bo aboni sodosyo hisabe bono ahwan khaikha, bo phaikha, aboni bagwi bono bo chini torof theke, IPFT torof theke onek onek hambai ebong paiphlaiya swagoto janogo. Tai swagoto janogo chini IPFT ni char panch jon je Vice President tongnai, chini sobse boristho Vice President Shri Krishna Kanto Jamatia mohodoy sir, chini Vice President Shri Sindhu Chandra Jamatia sir, chini Vice President Prashanto Debbarma sir, chini Vice President Rajendra Reang sir, chini Vice President Dhiren Debbarma sir, borokno ang ek juge, ek loge IPFT pokho theke tini uposthit wngma bagwi paiphlaiya hambai tai swagoto janogo. Tai swagoto janogo chini somogro Tripura rajyoni IPFT ni Central ni General Secretary, retired, experienced, skilled TCS officer, General Secretary, man gwnang, borom gwnang, Shri Swapan Debbarma mohodoy no tini o moncho shobha bari rwma bagwi, uposthit wng tongma bagwi, bono bo ang paiphlaiya, bektigoto torof theke bo, party, somogro party torof theke bono bo hamplai mantai swagoto janogo. Tai swagoto janogo, oro moncho o phai sopaijak, achukjak, borom gwnang, tai chini Vice Organizing Secretary, Assistant General Secretary, tai Treasurer, tai bibhinno podadhikari, kormokorta, borok je achuk tongnai, borokno bo ang paiphlaiya hambai, tai swagoto janogo. Swagoto janogo chini Bhratri Protim Shakha Songothon Youth IPFT ni President, Secretary, Kanan tong. Chini Tripura rajyoni gwnang jonopriyo Shukla Charan mohodoy sir nobo IPFT ni pokho theke, chini bektigoto pokho theke bo bono tini uposthit tongma bagwi bono bo hamlaiya ebong swagoto janago. Tai swagoto janago chwng oro jara chini 26 27 ta division committee ni president, secretary, tai onnaino khoroksa kwtal twiphang phaisok painai takhuk bukhuk, sohojodha, sohokormi, members, warriors, borokno bo chini IPFT Central Committee pokho theke chwng tini oro borokno swagoto janago. Tamoni hwnle borok tini oro dol bol twiwi sei uttor theke dokhin, dokhin theke poschim, Sabrum theke Dharmanagar, Gondasora theke Simna, bibhinno elakani bibhinno pranto phai uposthit wngma bai, somabesh wng tongma bai, borok holo bale paiphlai paiba hamlai yapharo ebong swagoto janago. Tai swagoto janago. Ni pore tini Agartala sohoro omo hai khe kotor mass gathering khaijak. O main motive tamo bwskang jora o Tipraland demand wng tei buma hai movement wng phai tong. Jara security personnel. IPFT ni vision, IPFT ni mission, not for only election. IPFT ni vision and mission wngkha, IPFT achaimani only based on ADC area no separate state Tipraland swnamnani bagwi. IPFT wngkha leaders maker. IPFT rok leader swnamo, kintu bui hai career maker ya. Other political party hai career maker ya. IPFT rok wngkha leader maker se. So aboni bagwi Tipraland dabi ni bagwi, Tipraland dabi no achieve khlainani bagwi joto nangsak chwng IPFT party rok leader swnamnai. Kebo chini leader no jodi no leader swnamnai, Tipraland achieve khlainani bagwi, career maker ni bagwi ya. Tipraland dabi no achieve khlainani bagwi se chwng leader maker. Sir, kwbangma kok silsamung phaio, tai lukurokni swngmung bo tongo. Bwskango TTAADC ni chongbari bo phai tongo. Aborokno naisigwi bo haino kok silsamung omo haino tongo je IPFT ni omo hai movement rok election ni swkango simi omo hai khe tongo. Omoni kubui kothoma tamo? IPFT continue 2009 ni simi tini 17 23 August no Tipraland Dabi Divas hisabe celebration khlaio. Agartala o khlaio, Khumulwng o khlaio, tei Delhi Jantar Mantar o khlaio, protyek bosor o khlaio. Abo sara Tripura ni borok jotono sai mano. 2016 o jeibabe IPFT ni proti o jeibabe akromon khlaijak kha, 2016 ni pore tini tei waisa 2025 ni tini 23 August ni salo 9 bosor ni pore Agartala o tei waisa chwng Tipraland nango, Bharat Sarkar ni thani o message rohornani bagwi Governor ni thani o chwng memorandum submit khlaikha. So, aboni bagwi 2009 ni simi joto election phaimani o IPFT protekta election o contest khlaio, protekta election o participant khlaio. Bo election o chwng important riya tongkha, protek election o important rwo. Tini jok porjonto IPFT prai 17 bosor kai tongmani jorao 2009 ni simi 25 jorani ei je 17 bosor IPFT kawi tongma jorao ek sida chini thani o tong, ekjon MDC da chini thani tong. So aboni bagwi chwng career maker ya, chwng lingkha party rok Tipraland ni bagwi soinik swnamo, leader swnamo, career keboni career no swnamnani bagwi IPFT achaiya. Hambai. Lukurok bai kaisa kok kwcharmung tamo tongnai? Tini no Lukuni bagwi lukurok tabuk sara Tripura ni borok norok nukkhuna. Charidik theke aswk hajar hajar borok phaimani. Chwng kebono gari free rimaya. Kebono wakni loan, punni loan, tongni loan khwtwng bangnai hinwi chwng conference hall o twlangwi chwng misil khlai maya. Chwng sudu announce khai rikha, jara Tipraland hamjaknai Agartala o phailai di. Jani ja pocket ni rang bai gari reserve nawi phailai kha. So lukurokno belai kheno hambai yapharo. Tipraland dabi o khorang manjur rwphaimani bagwi, sohojogita rwphaimani bagwi, chuba phaimani bagwi, chwng agami dino IPFT ni Tipraland dabi no jara sokmanani bagwi chesta nakha, lai thangnani salo o chesta failure wngkha, agami dino tei IPFT ni Tipraland ni dabi no keboni baper sompoti ya, keboni himot kwrwi IPFT ni Tipraland ni dabi no tei kasai narwgwi manai hwnwi kebo ta uansuk tong. Aboni bagwi tini phungni simi IPFT yakarwi thangnai rok kablaiwi, kablaiwi phone khlailai tongo, chwngbo phainani muchungwi tongo, chwngbo phainani muchungwi tongo, phai manya. So jotoni bagwi chwng dorja khula. Aboni bagwi lukurokno jotoni thani ono ektano lukuni dabi, Tiprani Tiprasarok Tipraland nango, ektano dabi, bui hai more demand ya. A Tipraland dabi no tei IPFT public no loge twiwi chwng bwskangni salo bo chwng Tipraland dabi no tei chwng movement khlainani bagwi abono chini target. Hambai. Hambai sir, belai. IWFT ni president Jyotsna Rani Jamatia. Tei chwng nugwi mankha, chini Tripura hasteni cabinet minister ta sir chini no tin kok ri khwnai mankha, bongni tini no o mass gathering ni main motive tamo, bongni future Tipraland demand nai. Tai tini no o movement, tini no o mass gathering kha, ADC sixth schedule ni bisingtwi manmani sal bo hwnjago. Tai borokni IPFT ni Tipraland demand day bo hwnwi chwng o tonglaima nugwi mankha. Hwnkhe phaidi tini ni bongni o program o Maharashtra ni wngwi khoroksa narwai phaijak tongo. Chwng bo bai kok sanani bagwi thanglaiyano. Chwng oro nugwi mankha, phaidi chwng tabuk bai kok thai thai sai nailaiyano. Omo tini IPFT ni meeting khe bono mui tongmani takhuk bukhuk. Aboni khe ang saono last digi. Takhuk bukhuk, ei je chwng tini gathering kha, IPFT keno Tipraland proyojon. Ektai ang obono kaisa sanai, tei ADC rang manyani bagwi Rabindra Debbarma 18 jona MLA MDC resign rwnai gosomano kaisa sanai. The indigenous people of Tripura as against the city people. I have also seen the initial IPFT and the IPFT now. There are two things that I want to say. One, IPFT is not leadership oriented. Everybody in IPFT is a worker, is a fighter, not a terrorist. Everybody Democracy swngmani bagwi IPFT tini 2009 ni simi ani dophano mwthangnani bagwi, ani jati sotano rokha khainani bagwi, ani bumi putroni hano swnamnani bagwi chwng IPFT tini 17 bochor lagatar andolon khaiwi tongo. Chini o andolon tabuk chwng thangwi maya takhuk bukhuk. O andolon tinini je movement Delhi manner in which they want it to be managed. They do not want to be managed by others who are probably not aware of the problems that the indigenous person faces every single day, 365 days a year, 24/7. I have seen that although there has been some development here and there, but there is not much of a difference in the lives of an indigenous person, of the tribal who lives here, of the tribal. When I say tribal, I would call them Mool Nivasi. They were the people to whom this entire Tripura belonged. Now they are relegated to a second citizenship class. IPFT is fighting to get that status back. And in that, NFS also, I supported non-violent strategy for a full-fledged separate state. For the indigenous people, that land will, if, when IPFT persists in its agitation, Hwnkhe pai chwng khwnai mankha bo. Tongo chwng pogwi maya. Chwng pogwi maya. Ani borok rokno tamo khlaikha. Jokhon ADC sorkar phaiwi, ei 2023 o bono MLA 13 jon manwi ani borok rokni thani o sason khlaikha. Tamo khlai, rubber bagan hor rokha. A bithi rokha, bolongni nok hor rokha, abo kintu bastob no sanani bagwi ta kiridi. Kubui kokno sanani bagwi kirinani nangya. Chwng khe kirio, chwng tabuk thwi gwnang kirinani ta, tabuk ta kiribo. Bon bai takhurok, somoi khub kom, ADC bachao. ADC no ma basi rosnai. ADC no kono sab khlaikha. ADC rok tabuk mwkhang kosom kosom lai tong tabuk tini gari nukmani bagwi. Kono MDC santi kwrwi. Sudu MDC ya. MLA o santi nai. Omo hai obostha chwng tong tabuk. Tangwi borokni kok samano bui buji baiya. Jonotano buji mankha. Borokni tatal kok samani, borokni himani, borokni yapri semano borok jonotano jogdo bujiwi tini hajar hajar borok tini oro Agartala mora chomini phaini rogo. Hambai maro takhuk bukhuk. Boni bagwi ang taisa sawi mwthang simano montri khoroksa tabuk tongo Ranjit Debbarma sabile ki bolchi Ranjit Debbarma boni kono sangma sanai ang samani ya. Ranjit sable itu WhatsApp o IPFT nirok sable ek somoi o aat jon MLA ni jembo phaide. Saya dui borok. Tamang sadai tino jotoni bwskango. 13 jon MLA ni je dokan ke greater than man kha bile. Tang hino tokal tabo. Resign node 13 jon MLA. Montri kuni resign node. MP resign node. Greater than bamiya khanan manai bile. Kaham. Chini dol bujiya tongkho, CPM thang tongnai ta, Leonel chini dol bo tongo, Congress thang tongnai ta, hai bo tongo. Kintu ang ano sanai, CPM Tripura rajyo tai phaimaya, Congress bo phaimaya. IPFT nango, phainani khe IPFT ni somorthon nango, IPFT kwrwi khe o rajyo kuno sorkar tai phaimaya. Aswk kok saya ani nok ani kokno bwthakha, jotono hambai, khulumbaikha, IPFT long live, Tipraland daitino manthung, hambai. Belai belai no hambai. Chini no, chini kwbangma kok, nangmani kok samani bagwi. Phaidi chwng thakya haino hai kok khnana bwkhak thanglainai, tabuk ang koinai, chini party IPFT ni bedek, bwrwi bodolni president, chini bai Josuda Rani Jamatia no, daiso phaiwi kok thaisa thai sanani bagwi. Tini jotono TTAADC Sixth Schedule mamani 23 August o jotono hambai tei chini mamani wngwi 23 August o jotono hambai tei Tei chini 29 ta division ni joto president secretary tei GS, AGS rok tei chini 29 ta division ni joto president secretary tei hachal sapha o Tripura hani 19 dopha 12 lokho tini tongnai joto ani ma ni soman, ani pha ni soman, ani sak chalai tei ani sai kusurokno jotono khakchangma hambai. Tei chini chief guest phainai Maharashtra ni chini sir, bono bo ani sangathan tei party joto jati Tiprasani bisingtwi bono bo ani khani hamjakma tei khulumung yapharo. Kok hinkhe tini sanani kwbangma chwng kwrwi, chini jora kwrwi, twmani bangwi chini jora nakha 11 tani simi 3 ta jora si chini permission haini bangwi norokni bwskango ang kok kwbangma sanani musugo. Hai phano tini kokno kom sagwi chwng samung kwbangma tanglainai, joto tini naharwi nukbaiya. Tini mokol bai simi ani jati dopharokno Tripuraland no hajagwi choba khaini phaimani. Tini choba khainai rok chwngno somorthon khainai loge rwnai rokno ang belai khe ani kha bai tei khuk bai norokni thani ang paiphlaiya hambai. Tamani hinba chwng omo hai mangno tini tongnani nangnai. Je jaga chwng political party jaga jaga o chini party IPFT no komorwi thangkha, komorwi paikha. Omo hai khe tini opoprochar khaigwi Tripuraland sarangya, omo hai khe tini opoprochar khaigwi tongnai rokni jaga o tongnai rokno tini 23 August ni salo tini Agartala sohoro proman proof roi tong romamani bagwi jotono norokni thani sa ang khakchangno. Ani bagwi kebo bwkha ta baidi. Joto bwrwi chwrai, joto ani 19 dopha 12 lokho tongnai rok kebo bwkha baijaknai kwrwi. O satyoni demand, chini Tipraland demand, TTADC ni Tripura Autonomous District Council map tongo, amo chini songbidhano tongo, amo chini kwthar songbidhani mote chwng aini birudhi ya, aini mote chwng sagwi thwiya sak, tei chwng manya sak, IPFT no loge rwdi. Hai hwnwi nirokni thani bo, ani jati dopharok, ani takhuk bukhukrokni thani bo, kok thaisa thainwi nirokni thani kwcharwi, koimung narwgwi, ani kokno orono mwthakha, IPFT ayuk lokthung, Tiprasa dopha dakti dakti thansa wngwi phiyokjak sithung, jottono khulumkha. Belai belai no hambai chini baino. Ang haino hai koinai chini kwbangma takhuk song no ayang uyang thangya oi panda payasa oro tongnani bagwi. Phaidi chwng haino hai. Ang ani volunteer songno koinai ayang uyang thangnai takhuk tai bukhuk songno panda payasa panda o tongnani bagwi. Phaidi chwng tabuk kok khwnanai party IPFT ni Central Executive Committee ni General Secretary chini Sir Swapan Debbarma ni khuktwi chwng tabuk kok khwnalainai. 2009 ni simi IPFT tinini hai 23 tarik August no, tinini je 23 tarik August obo wngkha Sosto Toposil Divos. Ei Sosto Toposil Divos Sixth Schedule manmani sal. IPFT uansukha 2009 o 30 bosor wngwi thangkha Sixth Schedule ADC manmani. Kintu chwng nukha, o ADC bai tei Tiprasa banchiliya. O ADC bai bini Tiprasani identity mwthangwi manglak. Sir NC Debbarma 2009 o o kokno uansugwi TTAADC no Tipraland swnamya hwnkhe Tiprasarok o hani komorwi thangnai, boni bagwi 2009 ni simi tinini ei 23 tarik August Sixth Schedule Day no Tipraland Statehood Demand Day hinwi palaiwi sara Tripura rajyo o ADC elakano Tipraland rajyo gothonni bagwi jordar andolon khlaiwi tini chwng 2025 o phaiwi Tipraland ni andolon sara Bharat borshoni protyekta proshasonni jottoni bokhorok bokhorok kebono bad kwrwi khlaiwi chwng memorandum submit khlaimani bisingtwi tinibo chwng submit khlai phaikha Governor, Rajyapal ni aro memorandum submit khlaimani bisingtwi obo hai khlaino Sixth Schedule Day, Sosto Toposil Divos no Tipraland Dabi Divos hisabe chwng palon khlainani bagwi tini chwng Mora Chumuni Astabal Moidan ni kinaro kuthumani o panda, o panda ni twiphang chini president tei chini total je colleagues, ang short khlai sachinai, time short. Borokno paiphlaiya hambai, jottoni slai hambai, chini National Federation New State, muitu narwkdi, IPFT sudu saichung Tipraland gothonni bagwi, rajyo gothonni bagwi andolon khaiya. Sara Bharat borshoni joto jagao jara separate state san tongnai, aboni kaisa je songothon IPFT yaphangni simino ANFNS ni National Federation of New State ni kaisa songothon hisabe tongjak. Kaje chwng simiya IPFT saichungya takhuk tei bukhuk chwng IPFT ni logi Bharat borshoni joto prithok rajyo sannairok jotono chini logi ei songothon ni tini General Secretary Swapnajit Sanyal ji tini chini oro uposthit, boni bagwi bono bo paiphlaiya hambai. Kintu takhuk tei bukhuk chwng jottoni slai hambai maya pharo Sabroom theke Kanchanpur, Khowai theke tini Korbuk, bebak jagani Tipraland no hamjaknai hajar hajar takhuk tei bukhuk chwng, jekhane chwng 2016 ni pore 9 bosor wngkha IPFT Agartala o panda khlaiyakho. Tini no 9 bosor pore chwng Agartala panda o hajar hajar chini borok IPFT no hamjaknai, Tipraland no hamjaknai chini takhuk tei bukhuk chwng norok tini phai sokphaimani bagwi norokno paiphlaiya hambai, phaidi norokni bagwi chwng jotono pal khe yaba khorok lainai takhuk tei bukhuk chwng. IPFT kwrwi kha bo. 9 bosor romwi IPFT kwrwi kha hwnwi prochar khaijak takhuk tei bukhuk chwng. Tini norok proman khlai rwkha takhuk tei bukhuk chwng. IPFT jibonto obosthai tongo takhuk tei bukhuk chwng. Tini norok house o proman khlai rwkha Chumuni bo. IPFT no kebo Tripura rajyoni khomota, na ADC, na rajyo, IPFT no kebo tei kebo dokhol khaimaliya takhuk tei bukhuk chwng. Boni bagwi IPFT ni bagwi pal khe yaba khorok bai rwdi takhuk tei bukhuk chwng. Tini ang ani logi Vice President, Senior Vice President khoroknwi no twlangwi, haino hai chini Tipraland dabino sanwi chwng Pradhan Mantri ni uddesyo chwng memorandum submit khlaikha. O submit ang norokni bwskango phunukha takhuk tei bukhuk chwng through Governor chwng Pradhan Mantri tei Home Minister of India ni uddesyo chwng tini submit khlaikha, bo kok rikha, bukhuk bai salaiwi, ei chini memorandum no bo thangwi rohorwi tunwi nai hwnwi takhuk tei bukhuk chwng. Tamo swijak o jaga, songkhepe ang kok oti short o, Bangla bai ang sanai, tangwi hinkhe oro media jara tongnai rok, tei kwbangma bororok, borok bo chini Tipraland tangwi san, borok bo saimanani dorkar. boni bagwi ang Bangla sao hwnwi norok ta joli di. Tai waisa Kokborok sanai ulo takhuk tai bukhuk tong. আমরা আজকে রাজ্যপালের নিকট প্রধানমন্ত্রী এবং স্বরাষ্ট্রমন্ত্রীর উদ্দেশ্যে মহামান্য রাজ্যপালের নিকট আমরা আমাদের তিপ্রাল্যান্ড দাবি সম্বলিত মেমোরেন্ডাম সাবমিট করে এসেছি। বন্ধুগণ, এই মেমোরেন্ডাম আমি আপনাদের সামনে তুলে ধরলাম এবং আমাদের আজকের এই হাজার হাজার তিপ্রাল্যান্ড প্রিয় জনগণের সামনে কিসের উদ্দেশ্যে, কেন আমরা তিপ্রাল্যান্ড চাই, এটার একটা ছোট্ট প্রতিবেদন কম সময়ের মধ্যে আমি আপনাদের সামনে পাঠ করতে যাচ্ছি। বন্ধুগণ, প্রিয় ত্রিপুরাবাসী ভাই ও বোনেরা, আইপিএফটি এবং তার ভ্রাতৃপ্রতিম সংগঠন আইডব্লিউএফটি, ইউথ আইপিএফটি, আটিসা এবং আইএমডব্লিউর উদ্যোগে আজ 23শে অগস্ট 2025 বিগত বছরগুলোর ন্যায় টিটিএডিসির প্রতিষ্ঠাতা দিবস দিনটিকে তিপ্রাল্যান্ড দাবি দিবস হিসাবে পালনের উদ্দেশ্যে এক ঐতিহাসিক জনসমাবেশ আয়োজন করছেন। বন্ধুগণ, সমস্ত ত্রিপুরাবাসী, বিশেষত ত্রিপুরী অথবা তিপ্রাসা ভাই ও বোনেদের এই ঐতিহাসিক জনসমাবেশে উপস্থিত থেকে তিপ্রাল্যান্ড আন্দোলনকে আরো মজবুত করার জন্য আপনাদের ধন্যবাদ জানাচ্ছি। সংগ্রামী বন্ধুগণ, আজ 23শে আগস্ট 2025 হল ষষ্ঠ তপশিল দিবস। 1984 সালের 23শে আগস্ট এই দিনে ভারতের পার্লামেন্টে ত্রিপুরায় ষষ্ঠ তপশিল আইন চালু করা সংক্রান্ত বিল পাস হয় এবং এই আইন অনুসারে টিটিএডিসি গঠিত হয়। কিন্তু বন্ধুগণ, যে উদ্দেশ্যে ষষ্ঠ তপশিল আইন অনুসারে টিটিএডিসি দাবি করা হয়েছিল, টিটিএডিসি গঠনের আজ 30 বছর পরেও সেই উদ্দেশ্য পূরণ হয়নি অথবা হওয়ার কোনো আশাও নেই। তাই গত 2009 সাল থেকে টিটিএডিসি এলাকাকে নিয়ে ভারতের সংবিধানের 2 এবং 3 নং ধারা অনুসারে পৃথক পূর্ণাঙ্গ রাজ্য তিপ্রাল্যান্ড দাবি জানিয়ে প্রত্যেক বছর ভারতের প্রধানমন্ত্রী এবং স্বরাষ্ট্রমন্ত্রীর নিকট দাবি সম্বলিত মেমোরেন্ডাম দেওয়ার পাশাপাশি ভারতবর্ষ, বিশেষ করে যন্তর মন্তর এবং এই রাজ্যে আমরা লাগাতার আন্দোলন জারি করেছি। বন্ধুগণ, কেন এই দাবি, কেন এই তিপ্রাল্যান্ড? এর মূল কারণ হলো 1949 সালে 15ই অক্টোবর ত্রিপুরা যখন ভারতে অন্তর্ভুক্তি হয়, তখন লক্ষ লক্ষ বাংলাদেশি বেআইনি অনুপ্রবেশের ফলে সংখ্যাগুরু আদিবাসী ত্রিপুরী জাতি চরম সংখ্যালঘুতে পরিণত হয়ে নিজেদের জমি সম্পদ, রাজনৈতিক অধিকার হারিয়ে নিজেদের ভূমিতে আজ চরম অস্তিত্বের সংকটে ভুগছে। বন্ধুগণ, 2 নম্বর, বিদেশি বাংলাদেশিদের বড় একটি অংশ বাঁকা পথে প্রয়োজনীয় document, PRTC, ration card, আধার কার্ড, পঞ্চায়েত সার্টিফিকেট ইত্যাদি বানিয়ে নিয়ে এই রাজ্য তথা ভারতের নাগরিক হয়ে রাজ্যের সমস্ত সুযোগ সুবিধা ভোগ করে, এমনকি সরকারি চাকরি ও প্রশাসনিক পদ দখল করে নিয়েছে এবং সাদাসিধা ভূমিপুত্রদের জমি অনেকাংশ দখল নিয়ে এই দেশের স্থায়ী বাসিন্দা হয়ে গেছেন, যা সম্প্রতি 15ই আগস্ট ভারতের প্রধানমন্ত্রী তার স্বাধীনতা দিবসের ভাষণে উচ্চারিত করেছেন অথবা স্বীকার করে নিয়েছেন। 3 নম্বর, লক্ষ লক্ষ বেআইনি অনুপ্রবেশকারী বাংলাদেশিরা বাঁকা পথে নির্বাচনী ভোটার তালিকায় অন্তর্ভুক্তি করে নিয়েছেন, যার একটা বড় প্রমাণের দলিল, গত 1993-94 সালে এইখানে ভোটার তালিকার একটা স্পেশাল সংশোধনী এসআইআর প্রক্রিয়া শুরু হয়েছিল। তখন 1,35,000 ডাউটফুল ভোটারের নাম বাতিলের জন্য তৎকালীন নির্বাচন commissioner T N Seshan পদক্ষেপ নিলেও যে কোনো কারণে তা বাতিল করা হয়নি। বন্ধুগণ, 4, আজ সারা রাজ্যে মোট জনসংখ্যায় তিপ্রাসারা যেখানে সংখ্যালঘু হয়ে চরম অস্তিত্ব সংকটে ভুগছে, সেখানে এই তিপ্রাসাদের অস্তিত্ব টিকিয়ে রাখার একমাত্র উপায় হলো টিটিএডিসি এলাকাকে বেআইনি অনুপ্রবেশ থেকে সুরক্ষিত রেখে টিটিএডিসি প্রশাসনের দ্বারা এই জাতি ভূমি এবং তার ভাষা ও সংস্কৃতি, সর্বাঙ্গীন শিক্ষা, স্বাস্থ্য, আর্থসামাজিক উন্নয়নের ধারা বজায় রাখা। কিন্তু বন্ধুগণ, টিটিএডিসির সীমিত ক্ষমতা, যার মাধ্যমে ভারতের অন্যান্য জাতিগোষ্ঠীর মতো ত্রিপুরা জাতির জনগোষ্ঠীর ভূমি, ভাষা ও সংস্কৃতি, সর্বাঙ্গীন শিক্ষা, স্বাস্থ্য, আর্থসামাজিক উন্নয়নের ক্ষেত্রে রাজনৈতিকভাবে সিদ্ধান্ত নেওয়ার অধিকার বা ক্ষমতা কোনোটাই নেই। বন্ধুগণ, তিপ্রাসাদের অস্তিত্ব টিকিয়ে রাখার একমাত্র উপায় হলো টিটিএডিসি এলাকাকে বেআইনি অনুপ্রবেশ থেকে সুরক্ষিত রাখা। অথচ বর্তমান টিটিএডিসির হাতে বেআইনি অনুপ্রবেশ রোধ করার জন্য পুলিশ বা গৃহ মন্ত্রকের কোনো ক্ষমতা নেই। ভারতের সংবিধানের টিটিএডিসি এলাকাকে নিয়ে রাজ্য গঠন ছাড়া এডিসিকে পুলিশ বা গৃহ মন্ত্রক ক্ষমতা প্রদান করা যায় না। সেই কারণে টিটিএডিসি গঠনের 30 বছর পর, অর্থাৎ 2009 সাল থেকে টিটিএডিসিকে পৃথক পূর্ণাঙ্গ তিপ্রাল্যান্ড রাজ্যের উন্নীতকরণের মাধ্যমে এই তিপ্রা জাতির অস্তিত্ব বাঁচিয়ে রাখার তাগিদেই আজ তিপ্রাল্যান্ড রাজ্য গঠনের জোরদার দাবি আইপিএফটি জানিয়ে এসেছে বন্ধুগণ। এবং প্রতি বছরের 23শে অগাস্ট টিটিএডিসির প্রতিষ্ঠার দিনটিকে তিপ্রাল্যান্ড রাজ্য গঠনের দাবি দিবস হিসাবে রাজ্যের তথা ভারতের রাজধানী দিল্লির যন্তর মন্তরে গিয়ে পালন করছি। এবং বিগত বছরগুলোর ন্যায় আজ 23শে অগাস্ট 2025-এও রাজধানীর আগরতলার বুকে ঐতিহাসিক জনসমাবেশের মধ্য দিয়ে আমরা টিটিএডিসি এলাকাকে পৃথক পূর্ণাঙ্গ তিপ্রাল্যান্ড রাজ্যের গঠনের দাবি জানিয়ে ভারতের মাননীয় প্রধানমন্ত্রী এবং স্বরাষ্ট্রমন্ত্রীর উদ্দেশ্যে রাজ্যের মহামান্য রাজ্যপালের নিকট পুনরায় আমাদের দাবি সম্বলিত মেমোরেন্ডাম সাবমিট করেছি। Bondhugon, Tiprasarok banchinani ekmatro poth takhuk tai bukhuksong. Jonogon jara oro phai sokpainai, jara hakchalo tongnairok, chwng confirm ni sara Tripura rajyo o lokkho lokkho phatarni borok phaimani bagwi chwng songkalogu wngkha. Kintu ADC o tabukbo chwng jol kwbang kho. Boni bagwi ADC no rajyo khlai mankhai, chwng je chini ostitto, chini identity no chwng mwthangwi mannai. Kintu dukher bishoy, kebo ta jolithon. ADC, je ADC no twiwi chini Tipraland andolon, ei ADC o tabuk jodi phatarni borok hapkha hwnkhe, chwng tai ulo rajyo manphano aboni tai kuno kam wnglak. Kintu dukher bishoy, tabukni jara ADC prosason, jara achugwi tongnairok, chwng kwbangma chini norokni thani obhijog khnao, tabuk ADC o beaini onuprobesh, phatarni bororok habwi tongo. Khud ADC chalogwi tongnai je dol, ei dolni MLA, borokni montri totha borokni CM no chithi swijak, ADC elakao phatarni borok hapmani ni tamo podokhep nakha. Dukher bishoy, nijini dol, borokni nijini dolni montri no borok swngna nang tongo. Tini swk jora aboni kuno jobab maya. Takhuk tai bukhuksong, ang tinini jonosomabesh ni bisingtwi sanani muchungo, nini ADC ni chakri kelenkari hojom khlai mano chwng. Nini ADC o interview kelenkari chwng hojom khai mano. Nini aro pension ni rang habis wngwi kwbangma bororok pensioner, jara retirement thangnairok pension rang rimaya, abo chwng khub kosto khlai hojom khlai tongo saya tongwi. Kintu, kintu, ADC elakao phatarni borok habrinani khai IPFT kok thaisa saya tongla. Total khlainai takhuk tai bukhuksong. Je karone sotorko tongwi, ei ADC no chwng Tipraland sano, chwng Tipraland tubnai no tubnai, chwng ADC Tipraland tubnani swkang, ADC o jara prosason tongnairok, norok jodi phatarni borokno damani no rod khlai manya khe, chwng kintu songram ya, moha songramo thangnai takhuk tai bukhuksong. Boni bagwi tinini simi IPFT ni slogan, tinini simi IPFT ni slogan. ADC mwthangdi, Tipraland swnamdi. ADC bachao, Tipraland banao. Yang ni borok, yang nuhurlai yang lai tokha. Yang ni borok bo, yang nuhurlai yang tokha. Norok ek loge tabuk joma kaisa hwnkhe, o jaga o jaga chakya, pura line bo jaga chakya, takhuk tei bukhuksong. Boni bagwi jotto no slogan rinai, yang ni jotto borok bo yachak de, yang ni jotto borok bo yachak de, khwnari de. Ang ADC bachao hwnkhe jotto no Tipraland banao hinwi. Ready? ADC no puila chwng ma banche rinai, hwnkhe se Tipraland tongnai. Jotto no ready tongdi. ADC bachao! Tipraland banao! ADC bachao! Tipraland banao! IPFT! Long live! IPFT! Long live! IPFT! Long live! Tipraland! Swnamnai! Tipraland! Swnamnai! Tipraland! Swnamnai! Jotto no. jotono no hambai, khulumkha. Belai belai no hambai, chini party IPFT ni General Secretary, chini Sir Sopon Debbarma no. Phaidi, ang haino hai koinai, jara kiphilwi thangnai, jara ayang oyang thang tongnai takhuk tai bukhuk songno, norokno haino hai koijao, chini pandani narwai okra takbo chini thani kok narwk yakho, boni bagwi bini kokno khwnai thangnani bagwi nong thani koimung narwgo. Tabuk kaisa rwchapmung khwnalainai chwng. Chini takhuk Simalangni dol, bo chini bwskango gan thaisa rwchabwi khwnarwnai. Ang joto takhuk tai bukhuk songno koinai, norok ta thanglaidi, chwng jorani bisingo panda painai, obo bo muitu narwkdi norok tabuk thang phano, nokni gari choliya hai se. Joto borok oroni kutulmani poreno joto gari cholinai. Tai jara jara sati himwi tongnai borokno khe sati seplenani bai koijao. Satung kwrwi kha, watwi bo kwrwi kha. Chwng saya, satung chwngno kirijago, watwi chwngno kirijago hwnwi borok chwngno maya se nango hai se. Chwng dopha mwthangnani bagwi andolon khlainani thang thani borok bo chwngno maya nango. Aboni bagwi watwi kotorma phaina nai tongmani phailiya. Belai belai no hambai. Tola nai usuli ta, no mokol ni kokra se nai akoi khlai di ta. Hello, hello, check. Hello, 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 check. Hello. Naising, naising, haleni nono, taibo se naising sina, taibo se naising sina. Thwiba o hani kothoma swinairok buphuru achai sina, buphuru achai sina. Hello, hello. Nasigwi mokol yogade, wansugwi khayo gade. Nini thwini hao kwlaijak nugwi nwng khayo gade. Nini thwini hao kwlaijak nugwi nwng khayo gade. Nasing nasing halini rokno tei bwswk. Jotono sidi sal painai, nokha yaphang sar sai phaikha. Bumung swinairokno, o hano hamjaknairokno, nasing tongo jora le tabukbo. Thwibai o hani kothoma swinairok buphuru achai sinai, buphuru achai sinai. Nasing nasing haileni rokno tei bwswk nasing sinai, tei bwswk nasing sinai. Thwibai o hani kothoma swinairok buphuru achai sinai, buphuru achai sinai, buphuru achai sinai, buphuru achai sinai. Jotono pal khai yapha khorokdi. Belai. Hello. Phaidi chwng tabuk haino hai kok thanglainai. Oro bwskang bachajakni bagwi ang ukulung bwrwi rok nuhuya. Kisa side o khe bacha kaisa o. Yang ni bo. Ang koinai chini hasteni borom gwnang montri, party IPFT Assistant General Secretary Sukla Charan Noatia, bono daisio phaiwi kok sanani bagwi ang sir no koijao. Jotono hambai. IPFT ni organize ni bisingtwi Tipraland Dabi Divas, hai khe ba Statehood Demand Day, aboni pandani chini sabhapati, party ni bohaino Honorable President, Rajya Sarkar ni Prakton Montri, chini Ata Prem Kumar Reang, bono belai kheno hambai yapharo, tei hambai yapharnai chini chief guest wngwi phai sokphaijak Maharashtra Vidarbha ni wngwi National Federation for New State ni Honorable General Secretary, hai khe ba Honorable Senior Advocate, chini Sir S Sanyal ji, sir, आपको भी त्रिपुरा का तरफ से और IPFT का तरफ से और मेरी तरफ से आपको बहुत बहुत बधाई और स्वागत करता हूं। Tai phai sokphaijak chini respected joto senior vice president, kwcham MLA Da Dhirendra Debbarma, Prakton MLA Da Prasanta Debbarma, Prakton MLA Da Sindhu Charan Jamatia, tei Da Rajendra Reang, tei chini Sir Pradip Debbarma, respected chini IPFT ni joto AGS tei office bearers, IWFT ni President Madam tei General Secretary, Youth IPFT ni President tei General Secretary, IPFT ni tinini o movement no success khainani bagwi preparatory committee ni joto adong rokno belai belai kheno hambai yapharo. Hambai yapharnai chini Advisor Board ni Chairman, 1967 salni TUJS ni andolon ni bisingtwi ADC tubu thani o khoroksa tabukbo kwthang tongkho, bini leadership, bini contribution. Bo chini IPFT ni Advisor Board Committee ni bo chairman. Tini bo bini physically bo phai sokpai maya. Durbol wngmani bagwi phiyaba bini nogo tongwi chwngno solidarity message rohorkha IPFT ni bagwi, bwskangni andolonni bagwi, chini o chobao phainairokni bagwi belai kheno khatongjagwi bo kaisa message rohorkha. Bini o message no chini paithakni jorao chini kaisa short video ni bisingtwi chwng khna rwnai chini Sir Harinath Debbarma. Ang salute yapharo, jara TUJS ni netritwe 1967 salni simi 1984 sal porjonto chakri chanai, godok chanai, bol phalnai, rega tangnai, buini thani din mojuri khlainai, kami amchaio jara bikra kangra tongnai rokno twiwi andolon khlaiwi ADC tubui phaithani o jara thwi thangjak tei jara tabukbo kwthang tongnai, chini TUJS ni joto senior dophani bagwi choba khlai thangnai rokno IPFT ni 23 August ni 2025 salni wngwi tinini Agartala ni gathering ni bisingtwi khlaiwi boni poribar ni thani bo solidarity tei borokno ang great salute yapharo. Tei hambai yapharnai tabuk jora tei jara regional political party ni Tripura haste ni wngwi jara seniority, senior citizen wngwi, senior leader wngwi chwngno twidulwi twi phainai, dophani samung tangwi tongnai, tabuk jora regional party ni ideology o jara samung tangwi tongnai senior jara chini dophani bisingo tongnai rok IPFT no karwi kubun regional political party ni chini dophani borok rokno bo haino ADC manmani sal wngwi IPFT ni Tipraland dabi ni wngwi ang borokno bo haino ani party ni wngwi tei ani personal family ni wngwi ani sakphang ni wngwi ang borokno great salute yapharo. Jotoni sai great salute yapharnai jara tinini o program o bui hai wangni loan, punni loan, tongni loan, khwtwng bangnai, nono chakri rinai, nono ahai jagao scope rinai, obo hai khlaiwi chwng kuno dino norokno sawi tini oro program o tubumani ya. Norok tini o oro phaimani ekta uddesho twiwi phaio je IPFT bodolni bising twiwi 2000 simi chini thwi thangjak Sir NC Debbarmani netritwe communist ni 25 bosor tei 10 bosor, 35 bosorni jorao ekmatro IPFT ni netritwe, NC Debbarmani netritwe ADC no twi alada rajyo Tipraland chwng nango. Ei Tipraland ni dabi no twiwi prottekta kami amchaini borok norok tini nijini sakni pocket ni rang khibiwi watwi manjagwi, pantwi manjagwi, Kanchanpur ni hoite Agartala, Gandachara ni hoite Agartala, Sabrum ni hoite Agartala, Sonamura ni hoite Agartala, norok jara chango ri khawi, jara IPFT ni proti o 2016 ni pore tini 2024 porjonto Agartala o chwng omo hai program khlainani bwkhago chwng usko manyani jorao chwngno jara bengainai kisu netarok tongo, nijini career swnamnani bagwi, dophani bumung sawi, nijini career swnamnani bagwi, dophani kok sawi, nirbachon bachanani bagwi imang nungnairok, nirbachono bachawi prasasoni khomotao achuknairok, borokni bokrongni bwkhnai tini horni jorao borok thuwi mwktwi thangya takhuk tei bukhuk song. IPFT wngkha keboni career no swnamnani bagwi, kuno netani career no swnamnani bagwi IPFT party tabuk Sir NC Debbarma thwi thangjak. IPFT party keboni career, keboni netani career sandani bagwi IPFT atmokok song. IPFT achaimani ekta uddesho, jotokhon porjonto Bharatni pobitro songbidhani motabek Bharat sorkarni parliamentni hoite Tripurani 184 jona rajani bosongni bagwi jotokhon porjonto Tipraland alada rajyo ghoshona khlaimaya sak porjonto IPFT rok leader swnamnani bagwi se IPFT rok achaio takhuk tei bukhuk song. Ekmatro Tipralandni leader swnamnani bagwi, Tipralandni fighter swnamnani bagwi, kuno leader no career swnamnani bagwi IPFT achaiya takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi chini thwi thangjak Sir NC Debbarmano great salute ma yapharo. Tini phungni simi, miya horni simi, chwng oro sal brum miya pho sal, sapung sal samano samung tangwi tongmani jorao. Hor 2ta jora samung tangwi tongmani jorao. Tini phungni simi, sara Tripurani jara IPFT yakarwi thangnairok mokolni muktwi kwlaiwi phone khlailaio. Chwngbo tinini program o phainani muchungo takhuk tei bukhuk song. Chwngbo tinini pandao join khainani muchungo takhuk tei bukhuk song. Kintu chwng phaimaya karon wngkha khe ani amchaini leader bo bai ang attack khlaijaknai se. Ani amchaio angbo neta wngnani muchungo. Ani amchaio angbo bwskangni election o bachanani muchungo. Ani amchaio angbo khoroksa career swnamnani muchungo. Obo hai uansugwi kwbangma borok tini jara leader yakarwi thangnairok, chwng leader rokno samung nangya takhuk tei bukhuk song. Sara Tripurani public ni thani ho jotesto message thangkha. Jara IPFT ni Tipraland dabi no sokomornani bagwi din rat 24 ghonta Sukracharan Noatia no 10 tukra khlainai, IPFT ni President Prem Kumar Reang no 20 tukra khlainai, IPFT ni General Secretary no 30 tukra khlainai, IPFT ni sikla rok no tukra tukra khlai borokno binas khlainai hinwi jara uansugwi IPFT ni against o jara kok sanairok poriskar bhabe chwng sanani muchungo. IPFT no kunu dino nirbachon no naharwi, career swnamnani naharwi IPFT party o Sukracharan Noatia himya. Jodi kebo challenge khainani muchungwi tongo hwnkhe, dophani bagwi sacrifice khainani muchungwi tongo hwnkhe, only IPFT o tabuk present single MLA tongo, single minister tongo, dophani sarte joto jodi sacrifice khainai, Bharat sorkarni thani o jodi poriskar message rinani bagwi kebo jodi tiyar wngwi phaio hwnkhe, IPFT ni single MLA, single minister, for the cause of our community, for the cause of our Tiprasa dopha, Sukracharan Noatia tiyar tongo, dophani bagwi sacrifice khlainani bagwi takhuk tei bukhuk song. Dophani bagwi. Tipraland mamani yagulo, Tipraland mamani yagulo, lakho lakho ani Tiprasa siklarokni career no chwng swnamwi rwi mano, abo chwng guarantee rwo takhuk tei bukhuk song. Jokhon Tipraland adai khlai tubu manai, aphuru chini siklarokni career no chwng swnamnani bagwi chwng guarantee nawi mano. Kintu nirbachon, protyek nirbachon bachawi ani nokni bai, ani nokni mwnai, ani gusti, ani dada, ani takhuk, ani yong, obo hai khlaiwi nirbachon bachai lainani, nirbachonni ticket nanani, bwskangni nirbachono imang kotor nungnani IPFT o sujog bwskango riglak takhuk tei bukhuk song. IPFT o sujog riglak dophani bagwi 17 bosor kawi tongo statehood demand day celebration. Obo hai 3 bosorni petwa netarok bai maino ang norokni thani bo yak jor khlai kobonani muchungo. Bwskangni nirbachono gonotantroni raidao dophano phiyoknani thangtanibo Tipralandni bagwi swmai tangmani, o swmaino kebo ta pok bai di takhuk tei bukhuk song. Jara tini Tipralandni demand no, Tipralandni imang no naharwi, swmai charwi jara nogo kasugwi thangnai rok, kubun bodolo thangnai rok, jara hamya sanai rok, borokni bipod kotor phai tongo takhuk tei bukhuk song. Borokni thani ba teibo bipod kotor phainai. Norok thangwi jobab marinai aboni. Karon lakho lakho Tiprasano watwi manjagwi, nokbar manjagwi, satung manjagwi, hadu romwi, swmai tangmani o swmai kono dino kebono khoma khlaiya takhuk tei bukhuk song. Kebono khoma khlaiya. IPFT no swmai paisinai khe. IPFT neta rokno rang rikha, ticket rikha, humki rikha, domki rikha, podre por khlai IPFT neta rok painani chengkha. Tabuk tini hajar hajar jara phainai rok agami dino Tipraland ni andolonni bagwi 100 jon ani netano jodi others political party rok jodi rang bai paio hwnkhe, chwng hajar leader swnamnai takhuk tei bukhuk song. Hajar leader Tipraland ni bagwi chwng swnamnai. Hajar leader swnamwibo jodi hajar no paio hwnkhe, lakho leader swnamnai. IPFT wngkha for the cause of community ni bagwi leaders maker se IPFT party. Kuno leader no bini career swnamnani bagwi IPFT party leaders career maker ya takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi ang great salute mario protekta division ni takhuk tei bukhuk song no. Tini just trial se bo trial. Tini just trial. Within 25 ni bisingo Agartala Ashtamo North lakho lakho borok twiwi Tipraland ni khorang no chwng within 2025 ni bisingo chwng khlai phunuknani phunuknai. Saboni himot tong, saboni phan tong, sabo challenge rwnai open mat to chwng bwskangni 2025 ni o paithakni bisio no Astabal mato chwng khlainani bagwi chwng badhyo, Astabal ground o chwng khlainani bagwi norok jara phainai rok, sudu phaiwi bason khlakha, sudu kok khnai thangkha, malai laikha haiya, yangni hajar hajar women college laiwi jara luku tongnai rok, yangni hajar hajar uttor gate laiwi jara luku tongnai rok, norok sudu muitu khlai thangdi jokhon kiphilwi thangnai. O yapai tolani hano romwi norok nogo kiphilwi thangbai di takhuk tei bukhuk song. O yapai tolani hano romwi swmai tangwi thanglainai jotokhon porjonto Tipraland tikhlai maya sak porjonto je kuno andolono chwng IPFT ni dake, IPFT ni rihorma bai chwng jotono sakno sacrifice khlaiwi nokni wak phalwi, nokni tok phalwi, nokni podre por manwi khwnwi phalwi phano chwng Tipraland ni andolono chwng thangnai. Obo hai hwnwi norok swmai tangwi kiphilwi thangnai di takhuk tei bukhuk song. Tei aswk kok kolok saglak, chini president tongkho, chief guest tongkho, IPFT simi hwnwi kebo ta uansukdi. IPFT rajyo bo tabuk hajar hajar lakh lakh jara Tipraland support khlainani bisingo ekmatro IPFT o tabuk khoroksa MLA, bono montri. Bui hai kwbangma MDC, bui hai kwbangma EM, bui hai kwbangma MLA, bui hai kwbangma montri. Rajya sorkarni wngthung, swsasito jila porishodni prosasonni wngthung, jani ja muchungtwi sujog subida rwlai tongo. Chwng norokno obo hai sujog subida chwng rwnani bagwi chwng tinini o pandao rihormani ya takhuk tei bukhuk song. Chini naharmung obo ya, aboni bagwi ang party IPFT Central Committee ni thani o ang khoroksa IPFT ni leader, khoroksa member wngwi ang Central Committee ni thani o ani sakno ang hand over khlaijak. Any time, any period, any situation, decision nakhai, obono ang as a dophani bagwi ang abono sacrifice khai, ang welcome janogwi ang o siddhantano ang gosei nanai. Agami dino chwng aboni bagwi norokni thani kobogo. Tini watwi phai tongo, kiphilwi thangmani yagulo norok jotono kaham kwrwng khlaiwi norok kiphil paijadi, ang norokno obono koboknai. Tinini simi IPFT ni Tipraland ni dabi no, tinini simi IPFT ni Tipraland ni dabi no, koli koli bo jodi kebo jodi kasunani bagwi chokranto nao hwnkhe, ani siklarokni yakni dogo yak khajak je durino, abono ang bo khulogwi rwnani bagwi baidhyo wngnai. Ani siklarokni yakni duri khajakno jodi kebo kholomnani bagwi chesta nawi tongo hwnkhe, open challenge, we are ready to sacrifice for the people or our Tiprasa. Most welcome, chwng jotono welcome janogo takhuk tei bukhuk song. Kintu itihas kebono khoma khlaiya. Norok tini aswk kosto khlaiwi norok phainairokno ang norokno chini Sir NC Debbarmani bini imangni wngwi party IPFT ni wngwi ang norokno jotono great salute rwui ani kok thaisa thainwi samanibo ang norokno mwthangkha. Paithago respected joto sangbadik rokno ang norokno tinini pandani wngwi ang norokno hambai yapharo. সমস্ত যারা আমাদের সাংবাদিক বন্ধুগণ যারা আছেন, আপনাদের আমাদের এই জমায়েতের পক্ষ থেকে এবং দলের পক্ষ থেকে, আইপিএফটির পক্ষ থেকে আপনাদের সবাইকে হার্দিক অভিনন্দন এবং শুভেচ্ছা জানিয়ে আমার এই সংক্ষিপ্ত আলোচনা এখানে শেষ করছি। Jotono khulumkha. Tripura le! Khorang si sogwi ya kho, ayang uttor gate chilai ya kho. Hello. Joto basala, bwswk khorang tok nai gina. Hormura 14 din andolon khlaimani. Abo kebo pokbaiya khuna ble? Ha? Sabo sabo pokya khu yak tisala. Khorang tisani yang bo, yang bo. Direct Delhi o khorang sogwi naijak. Tripura le! Tripura le! Tripura le! NC Debbarma amar rahe! Rahe, amar rahe! IPFT President Prem Kumar Reang long live! Long live, long live! IPFT President Prem Kumar Reang long live! Long live, long live! General Secretary Swapan Debbarma long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! Tripura! Belai belai no hambai. Chwng pal khai chini sakni bagwi teisa yabak khoroknai. Haidi, chwng se ani kok sama haino hai thakyawi tongnai. Now I request today's chief guest, Sir S Saniel ji, to come on the dais. Chwng tabuk chini Sir Saniel ji ni kok khwnanai, tinini pandani chief guest, ang bono welcome khlaio. Ang haino hai koinai, chini joto takhuk tei bukhuk songno, norok ayang uyang thangyawi, chini chief guest ni kok khwnanani bagwi. Belai no hambai. Tipraland के मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, सबसे पहले मैं आपका अभिवादन करता हूं कि इस विपुल संख्या में आप लोग यहां आए, इस बारिश को हराते हुए, हर कठिनाई को रास्ते पे हराते हुए आप यहां मौजूद हुए। मैं परम पूज्य एन सी देवबर्मा को अपना प्रणाम जनाता हूं। मैं बहुत ज्यादा समय आपका नहीं लूंगा, कोशिश करूंगा हिंदी में और बांग्ला में बात करने की। आशा है आप लोग हाँ कहेंगे। सबसे पहले मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ आईपीएफटी के अध्यक्ष प्रेसिडेंट श्री प्रेम कुमार रियांग जी, मेरे अजीज दोस्त और भाई शुक्ला चरण नावटिया जी, जनरल सेक्रेटरी स्वपन देवबर्मा जी, आईपीएफटी के वाइस प्रेसिडेंट धीरेन देवबर्मा जी, आईपीएफटी के वाइस प्रेसिडेंट सिंधु चरण जमातिया जी, प्रशांत देवबर्मा जी, प्रदीप देवबर्मा जी, राजेंद्र रियांग जी, यूथ आईपीएफटी के अध्यक्ष प्रेसिडेंट विकास देवबर्मा जी, हमारी आईडब्ल्यूएफटी की अध्यक्षा हमारी बहन जसुदा रानी जमातिया जी और कृष्णकांत जमातिया जी, आपके आईपीएफटी के लीडरों का भाषण सुना। कॉकबोरोक तो मुझे आता नहीं है, लेकिन जितना समझ में आया उससे एक चीज साबित हो चुकी है कि यहाँ का इंडिजिनस ट्राइबल जो है, जो यहाँ का मूल निवासी है, उसे तिपरालैंड चाहिए। और ये विशाल जनसमूह बता रहा है कि तिपरालैंड सभी को चाहिए। बात आती है तिपरालैंड क्यों नहीं बन पा रहा है। एक समय था, একটা সময় ছিল যখন আপনাদের এই তিপ্রাল্যান্ড ডিমান্ড এনসি স্যারের অধ্যক্ষে বিপুলভাবে সাকসেসফুল হচ্ছিল। আমি বিদর্ভ থেকে আসি, বিদর্ভতেও এইভাবে একটা আন্দোলন চলেছিল। যতবার এই আন্দোলন চলেছে, আমি আমার এক্সপিরিয়েন্সে বলছি, किसी ना किसी कारण से वो आंदोलन धीमा पड़ जाता है, স্লো হয়ে যায়। এই আন্দোলন আপনাদের চালিয়ে দিতে হবে, চালাতে হবে, সাতত্যে চালাতে হবে, আরো জোর দিয়ে চালাতে হবে। আমি মনে করি যে বিদর্ভের যে আমাদের যা এক্সপিরিয়েন্স, আমরা যা বুঝেছি, আজ তিপ্রাল্যান্ডে একই জিনিস হচ্ছে। সেটা কিভাবে থামানো যায়, তারও বিচার করা হচ্ছে। আমি তিপ্রাল্যান্ডের আইপিএফটির লিডারশিপকে ধন্যবাদ জানাই যে ওরা বিপুলভাবে চেষ্টা করে যাচ্ছে যে এখানকার ট্রাইবালসদের যে সমস্যা, তিপ্রাল্যান্ড কিভাবে পাওয়া যায়, সেই স্বপ্নটা কি করে পুরো হয়, তার জন্যে কি কি করা যায়। আমাকে বলা হয়েছে, আর আমি যা জেনেছি, আমি আপনাদের সংক্ষেপে, এর আগেও জানানো হয়েছে, আমি সংক্ষেপে আপনাদের জানাতে চাই। मैं बहुत शॉर्ट में आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि यहाँ के इंडिजिनस लोगों का खुद उनका हक उनके तरीके से उनको नहीं दिया जा रहा। उनको जो दिया जा रहा है, वो उनके ऊपर थोपा जा रहा है। आज IPFT ruling party का एक घटक है। आज एडीसी में, एडीसी की एरिया में फंड्स आ रहे हैं। मुझे शुक्ला चरण जी ने बताया कि सेंट्रल फंड्स भी जो आ रहा है, वो via state government root होता है। ये आप लोगों के ऊपर बहुत बड़ा अन्याय है। सिक्स्थ शेड्यूल के हिसाब से, कॉन्स्टिट्यूशन के, সংবিধানে সিক্সথ শিডিউল যদি আপনারা দেখেন আর আপনারা যদি বোঝেন, আপনারা বুঝবেন যে প্রত্যেকটা পয়সা যেটা ডেভেলপমেন্টের জন্য আপনাদের কাছে আসছে, সেটা আপনাদের কাছে আসা উচিত। আর আপনারা ডিসাইড করবেন সেটা কোথায় খরচা করতে হবে। আজকের পরিস্থিতি তা না। আজকের পরিস্থিতি হচ্ছে বাড়ি আপনার, আপনার বাড়ি, আপনার লোক থাকছে সেই বাড়িতে, কিন্তু রান্না কি হবে, আপনি কি খাবেন আর আপনি কিভাবে থাকবেন, সেটা অন্য কেউ ডিসাইড করছে। এটা সব থেকে বড় অন্যায়। আর এই অন্যায় থেকে যদি আপনারা উন্নয়ন চান, তো আমি মনে করি সেপারেট টিপ্রাল্যান্ড ছাড়া কোনো গতি নাই। আজ এই সভায় আইপিএফটির জোর দেখে আপনারা দূর দূর থেকে এখানে এসেছেন। আমি আশা করি আর আমার দৃঢ় বিশ্বাস এখন যে যদি তিপ্রাল্যান্ড সাকসেসফুল হয়, যেদিন আপনারা তিপ্রাল্যান্ড পাবেন, সেদিন আপনাদের আইপিএফটির জন্যই তিপ্রাল্যান্ড পাবেন, আর কেউ না। আপনাদের আর কেউ তিপ্রাল্যান্ড দিতে পারে না। আজ আইপিএফটির নেতৃত্ব খুব ক্লিয়ার। ওরা, আইপিএফটি আমাদের সাথে এনএফএনএস এ আছে, National Federation for New States। IPFT একটা খুব বড় ঘটক। আমরা চাইব যে এনএফএনএস যত রকম ভাবে সম্ভব হয় আইপিএফটিকে সাহায্য করে যাবে, আর যাতে তিপ্রাল্যান্ড এর স্বপ্ন আপনাদের পুরো হয়, সেটা পুরো করার জন্য যা দরকার এনএফএনএস থেকে করা হবে। আমি আপনাদের আরেকটা কথা বলতে চাই, मैं आप लोगों को एक और चीज बताना चाहता हूं, और वो ये है कि अलग तिप्रालैंड के डिमांड को मांगने के लिए आपको और कुछ करने की जरूरत नहीं है। कॉन्स्टिट्यूशन के, संविधान के आर्टिकल 2 और 3, 2 और 3, इसके तहत आपको कानूनन संघर्ष करना होगा। किसी के पास जाके हाथ जोड़ने की जरूरत नहीं है, किसी से भीख मांगने की जरूरत नहीं है। तिप्रालैंड का डिमांड आपका जायज है, it is legal, একেবারে ন্যায়পূর্ণ, কোনো রকম অন্যায় ওই ডিমান্ড নয়। সুতরাং আপনারা, আমার অনুরোধ যে আইপিএফটির যে লিডারশিপ, প্রেম কুমার জি আছেন আপনাদের লিডার, শুক্লা চরণ নাওটিয়ার মতো আপনাদের কাছে লিডারশিপ আছে, আজকের ইউথ লিডার আছে আপনাদের সাথে, কৃষ্ণকান্ত জামাতিয়া জি, আমি আপনাদের বিশেষ বিশেষ অনুরোধ করছি যে আপনাদের ডিমান্ড ন্যায্য এবং আপনারা আজ নয় কাল সেই ডিমান্ড পাবেন। আপনাদের সেই ডিমান্ড পুরো হবে, আপনাদের স্বপ্ন পুরো হবে। কেননা সেটা কোনো অন্যায় নয়। আমার বাড়ি আমি কি করে চালাবো, আমার ঘর আমি কি করে সামলাবো, সেটা আমি ডিসাইড করব, অন্য কেউ এসে সেটা ডিসিশন নেবে না। আমি আশা করি যে আপনাদের সাথে যেদিন তিপ্রাল্যান্ডের সূর্য উদয় হবে, সেদিন আমি তিপ্রাল্যান্ডে এসে আপনাদের সাথে সেই সূর্য উদয় দেখব। আমি আপনাদের আর একটা কথা বলতে চাই। এনএফএনএস, এনএফএনএস এর দৃঢ় বিশ্বাস যে যত ছোট রাজ্যের ডিমান্ড, দাবি, সেই দাবিগুলো কনস্টিটিউশনের আর্টিকেল 2 আর 3 এর মধ্যেই ডিসিশন হোক এবং তার জন্যে সেন্ট্রাল গভর্নমেন্টের কাছে যত রকম প্রেশার ক্রিয়েট করতে হয়, যত রকম ভাবে চেষ্টা করতে হয়, এনএফএনএস আপনাদের সাথে আছে, থাকবে এবং যখন দরকার পড়বে আপনাদের সাথে, হিন্দিতে যাকে বলে कंधे से कंधा लड़ा के हम आपके साथ लड़ाई करेंगे। আমি আরেকটা জিনিস যেটা বলতে চাই, যেটা আমার মনে হয় বলা উচিত, যে সিক্সথ শিডিউল যদি আপনারা জেনে থাকেন, সিক্সথ শিডিউলে কিভাবে টাকা আসবে, ফাইন্যান্স আসবে আর কিভাবে সেটা কে খরচা করবে, সেটা লেখা আছে। তার জন্যে আপনাদের কারুর কাছে ভিক্ষে চাওয়ার দরকার নাই। যদি সেই ন্যায্য ডিমান্ড আপনারা যদি না পুরো করতে পারেন, আর একটা বড় অন্যায়। আর এই অন্যায়ের উন্নয়ন শুধু একটা জিনিসে হতে सेपरेट तिपरालैंड ही एक जवाब है इस अन्याय को मिटाने का। এনএফএনএস এর নেতৃত্বের তরফ থেকে, এনএফএনএস এর প্রেসিডেন্ট মুনিশ তামাংজির তরফ থেকে আমি আপনাদের আবার আর একবার ধন্যবাদ জানাচ্ছি। আমি আশা করছি যে পরবর্তীকালে बहुत करीब के दिनों में आप लोगों का सपना पूरा होगा और तिपरालैंड आप लोगों को मिलेगा। आपका हक ये आप तय करेंगे, आपको क्या करना है ये आप तय करेंगे और बाहर का कोई आके उसको डिसाइड नहीं कर सकता, उसको तय नहीं कर सकता। आप खुशकिस्मत हैं, আপনারা ভাগ্যবান যে আপনাদের কাছে এরকম ভালো নেতৃত্ব আছে। আজকে শুক্লাজি যা বললেন এখানে, আমি যতটা বুঝেছি, উনি বলেছেন আপনাদের সকলকে যে কেউ নিজের স্বার্থের জন্য কিছু করবে না। আইপিএফটি তৈরি হয়েছে তিপ্রাল্যান্ডের জন্য, আইপিএফটি লড়ে যাবে তিপ্রাল্যান্ডের জন্য, তার মধ্যে নিজস্ব স্বার্থ কারোর আসবে না। আমি আশা করি যে আপনারা সকলে এই জিনিসটা ভালো করে বুঝেছেন। आप लोगों ने ये समझा है कि तिपरालैंड के लिए आप ही को लड़ना है, आप ही को संघर्ष करना है और तिपरालैंड आपको ही मिलेगा, आपको भी मिलेगा और सभी को मिलेगा। ये विधि लिखित है। आज इस बारिश में आप लोगों को देख के मैं आश्चर्यचकित हूं, आपके लीडरशिप को देख के एक भी कोई हट नहीं रहा है यहाँ से। ये एक एग्जाम्पल है, ये दिखा रहा है कि आपकी लीडरशिप क्या है। वो हिलने वाले नहीं है, वो बिकने वाले तो बिल्कुल ही नहीं है। और मैं आपको जाते जाते सिर्फ एक चीज बताता हूं कि एनसी देवबर्मा जी का सपना आप लोगों ने पूरा करना है, उसके सिवा आप लोग चुप नहीं बैठेंगे, ये आज प्रण कीजिए। मैं विदर्भ से आया हूं। विदर्भ में हमको जो तकलीफें दिख रही हैं, वही तकलीफें मुझे यहाँ त्रिपुरा में आके मेरे इंडिजिनस भाइयों और बहनों की दिखती है। बड़ा दुख होता है कि जिस सरकार में हम सम्मिलित हुए, जिस सरकार के लिए हमने काम किया, जिस सरकार को चुनने में हमने मदद की, वो आज एक कदम हमारे साथ आगे नहीं बढ़ा। ये दुर्भाग्य की बात है। मैं चाहूंगा कि आने वाले समय में आपका आंदोलन इतना तीव्र हो, शांतिपूर्ण तरीके से इतना तीव्र हो कि दिल्ली की सरकार आपका डिमांड मानने पर मजबूर होए। और ये जिम्मेदारी आप लोगों की है। आप लोग साथ में रहेंगे ये लीडरशिप के, तो मुझे यकीन है कि ये लीडरशिप आप लोगों को आपका सपना पूरा करने में मदद करेगी। मैं फिर से आप सभी भाइयों बहनों का, मेरे तिपरालैंड के भाइयों बहनों का शुक्रिया अदा करता हूँ, जो आपने मुझ सरीखे एक छोटे से इंसान को ये काबिल समझा कि मैं आप लोगों के साथ सामने खड़ा रहूं as a guest. मैं धन्यवाद देता हूं आपके लीडरशिप को। और एक बार फिर मेरे साथ मैं गुजारिश करूंगा कि आप लोग बोलेंगे, Long live Tipraland! Long live Tipraland! Long live Tipraland! NC Debbarma! Ayang lo! NC Debbarma! Ayang lo rahe! IPFT! Long live! IPFT! Long live! IPFT! Long live! धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। शुभ दिन, शुभ समय। Thank you very, very much, sir, for your giving valuable speech for us. Belai belai no hambai chini sir no, bo chwngno nangmani kok sai kwlangkha. Phaidi chwng haino hai tei kaisa chini kok khwnalaimani bwkhak thanglainai chini party ni president, tinini pandani president, chini sir Prem Kumar Reang, bini khuktwi chwng ta kok khwnalainai, boni bagwi ang sir no koinai dais o phai kok sanani bagwi. Puilano jotono sarwi saja kaham tei khulumung yapharo. Tini party IPFT Central Committee bai jugaljak 23 tarik August statehood demand de, orthat ADC elakano Tripuraland dabi sanmani sal. O salo bibhinno somoyo bibhinno jagao party IPFT ni centrally jomaye tongo ebong taklai bigoto 2016 salo ei Agartala Astabal moidano je jomaye tongmani ulo tini 9 bosor poro tei waisa chwng joto oro kuthumwi nangmani kok lam salainani tei Tripuraland ni chobano teibo kwrak khainani jora chwng khailai mankha. To aboni bagwi kau sayasni swkango tini o pandao phai manjak phaijak National Federation for New State ni General Secretary, tei chini party ni Vice President, General Secretary, AGS joto Central Executive Body, bini sakha songothon ni joto bedek ni netritto, tei bishesh khe ani tini Agartala ni je prosason, borokno paiphlaiya hambai marigo, tei aboni logeo ani jara media bondhugon, press media, social media, electronics media, jotono ani byaktigoto pokkho theke ebong party IPFT ni pokkho theke borokno paiphlaiya hambai marigo. Tei hajar hajar borokno salthang salka uttor dokhin charidige ni je control khai tubui phainai ani bibhagiyo ni netritto, tei ani onchol ni netritto, tei joto jagao tongnai ani central ni MCC, CAC, norokni jottoni chaitokma bai ba norokni chesta bai tini chwng Agartala o kaisa jomayet khlainani moton poribesh khlai mankha. Aboni bagwi party IPFT ni Central Committee ni pokkho theke belai belai no hambai. To kajei ani swkang onek bokta kau sai thangkha, mulloban mulloban nangmani kau sajakha. Aboni bisingo tong chini teisa paithakni wngwi phano kau sana thang thani o tei waisa chini nangkukmani kau rokno chwng khursai ma salainai. Aboni bagwi ang kaisa sana muchungo takhurok, আমি বাংলায় কিছু বলবো। আজকের দিনে 17তম statehood observation day হতে চলেছে বা হতে যাচ্ছে বা চলছে। তারপরেও বিভিন্ন সময় আমরা মিডিয়ায় যখন সম্মুখীন হতে হয়, তখন অনেকে জিজ্ঞেস করে যে ছোট্ট একটি ত্রিপুরা রাজ্য, ভৌগোলিক এরিয়া সবই ছোট, তাতে কিভাবে আরেকটি নতুন রাজ্য গঠন হবে? জনসংখ্যায় অতি ক্ষুদ্রতম জনসংখ্যা, তাতে আবার কিভাবে তৃতীয় রাজ্য করা যাবে? এই সমস্তগুলা প্রশ্ন সম্মুখীন হতে হয়। তো আমি বলবো, ম্যাপে ঠিক না, ভৌগোলিক এরিয়া আঁকা বাঁকা, তাতে সম্ভব না, এই সমস্ত প্রশ্ন সম্মুখীন হতে হয়। তাতে আমি কিছু উল্লেখ করে বলবো, আমাদের ভারতবর্ষে এমন একটি রাজ্য আছে, যেমন ত্রিপুরা যে autonomous district council area আছে 60,132.56 বর্গ মাইল, তার থেকে দু ভাগের এক ভাগ ছিল আমাদের গোয়া। তারপরে নতুন একটি রাজ্য হয়েছে, ভৌগোলিক এরিয়া ঠিক নয়, যাতে এখানে বলা হয়েছে সেটা আমি বলতে চাই। আমাদের দেশে এমন একটি রাজ্য আছে, যে রাজ্য নাকি তিনটি প্রদেশ থেকে একটি পার্ট করে তৈরি করে একটি নূতন রাজ্য গঠন করা হয়েছে। অন্ধ্রপ্রদেশ থেকে একটি অংশ, তামিলনাড়ু থেকে একটি অংশ, কেরালা থেকে একটি অংশ, তিনটি রাজ্য থেকে তিনটি অংশকে নিয়ে পন্ডিচেরি একটি রাজ্য গঠন করা হয়েছে। তো পন্ডিচেরির ক্ষেত্রে যদি সম্ভব হয়ে থাকে, তাহলে নাকি আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে 1984 সালে ষষ্ঠ তফসিল মোতাবেক যে ম্যাপগুলো আমাদেরকে দেওয়া হয়েছে, সেটাতে নতুন রাজ্য গঠন করতে গিয়ে কি ভারত সরকারের কোনো সমস্যা থাকবে? আমার বিশ্বাস সমস্যা থাকবে না। এবং সমস্যা না থাকার কারণে আজকে আমাদের রাজ্যে বিভিন্ন জায়গায় বা বিভিন্ন রাজ্যে নতুন রাজ্য গঠিত হয়েছে। যদি আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে এই সমস্ত যদি অসুবিধা থেকে যায়, এই সমস্ত যদি প্রবলেম হয়ে দাঁড়ায়, তাহলে আজকে আমরা দেখতে পাই ভারতবর্ষে এমন একটি রাজ্য আছে যেখানে অন্ধ্রপ্রদেশ, অন্ধ্রপ্রদেশকে আরেকটি নূতন রাজ্য গঠন করে দেওয়া হয়েছে। তেলেঙ্গানা এবং তেলেঙ্গানার রাজধানী হায়দ্রাবাদ, অন্ধ্রপ্রদেশের রাজধানী হায়দ্রাবাদ, দুইটা রাজ্যকে একটি রাজধানী দিয়ে আজকে আমাদের দেশে আছে এমন একটি পরিস্থিতি। তো যদি ত্রিপুরা ল্যান্ড হয়, ত্রিপুরার ম্যাপ অতি ছোট, ত্রিপুরায় দুইটি রাজধানী করার সম্ভব না। তা যদি হয়ে থাকে, তো ভারত সরকার যদি ইচ্ছা করে, তাহলে তেলেঙ্গানার মতন ত্রিপুরাল্যান্ডের রাজধানী আগরতলা এবং ত্রিপুরার রাজধানী আগরতলা হিসাবে তো আমরা এই রাজ্যকে গঠন করে নিতে পারি। তা সত্ত্বেও যদি এই ত্রিপুরার ইন্ডিজিনাস পিপল, আইপিএফটিরা যদি নতুন রাজ্যের দাবি করে, তাহলে কি অসাংবিধানিক? তা কি সম্ভব না? অসাংবিধানিক দাবি, স্বৈরাচারী দাবি, দাঙ্গাবাজি দাবি, যারা এই সমস্ত বলে আজকে আমাদের এই সুস্থ নাগরিক, আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের যারা জাতি উপজাতি অংশের সুস্থ মস্তিষ্কে যারা বসবাস করছেন, ওনাদেরকে বিভিন্ন রাজনৈতিক দল বিভিন্ন ধরনের উস্কানি দিয়ে উচ্ছৃঙ্খল তৈরি করার চেষ্টা চালাচ্ছে এবং নিজের রাজনৈতিক স্বার্থ আদায় করার লক্ষ্যে ওরা কাজ করে যাচ্ছে। কাজে বন্ধুরা, এই সমস্ত অযুক্তিতে আপনারা কান দিবেন না। জাতি উপজাতি উভয় অংশেই থাকবে। আজকে আমি উল্লেখ করে বলবো, আজকে আমাদের এই IPFT, indigenous people of from Tripura, এই আইপিএফটির জেনারেল সেক্রেটারি স্বপন দেববর্মা, উনি নিজেও আগরতলা বাসিন্দা এবং ত্রিপুরাল্যান্ড হলে কি উনি আগরতলায় থাকতে পারবে না? আজকে আমাদের এই ত্রিপুরায় কিছুক্ষণ আগে আমাদের আজকে এই প্রস্তুতি কমিটির চেয়ারম্যান বা ওই উদ্বোধক বা welcome speech দিয়েছেন প্রদীপ দেববর্মা, আমাদের vice president, senior vice president, ওনার বাড়ি আগরতলা। ত্রিপুরাল্যান্ড হয়ে গেলে কি এরা আগরতলায় থাকতে পারবে না? আগরতলা কি ভারতবর্ষের আইনের বাইরে? আগরতলা কি ভারত সংবিধানের বাইরে? তাহলে যদি নতুন এডিসি এলাকাকে নিয়ে পৃথক আরেকটি রাজ্য, নতুন রাজ্য গঠন করা হয়, তো পৃথক নতুন একটি রাজ্যে ও উপজাতিরা কি বসবাস করে থাকতে পারবে না? অন্ধ্রপ্রদেশ থেকে তেলেঙ্গানা হয়ে গেছে, তো যারা তেলেঙ্গানা দাবি করেছে ওরা কি অন্ধ্রপ্রদেশের ভিতরে ওরা থাকতে পারবে না? আমার যদি সম্ভব হয়, আমার যদি শক্তি থাকে, আমার যদি সবল অর্থনীতি হয়, তাহলে আমি দিল্লিতে বসবাস করতাম পারি। আমার বাড়ি হয়তো বা কাঞ্চনপুর, আমার বাড়ি হয়তো বা সাবরুম। আমার যদি টাকা পয়সা থাকে, তাহলে আমি দিল্লি বা মহারাষ্ট্রে বাড়িঘর কিনে ওইখানের সিটিজেন হয়ে আমি থাকতাম পারি। এই ত্রিপুরা রাজ্যের জনজাতিরা তাদের আর্থ সামাজিক রক্ষার স্বার্থে নতুন একটি রাজ্যের দাবিতে আজকে 2009 থেকে আন্দোলন করে যাচ্ছে। এই আন্দোলন নাকি সাম্প্রদায়িক আন্দোলন? Aboni bagwi takhurok sana thangkha hwnkhe to kwbangma kok sai mano. Chwng se joto united tongni nangnai. আমরা জাতি উপজাতি, জাতি ধর্ম বর্ণ নির্বিশেষে জাতি উপজাতি উভয় অংশের মানুষ উন্নয়নের স্বার্থে আমাদের রাজ্যে নতুন একটি রাজ্য গঠন করার দাবি আমরা করছি। এই দাবি বর্জনে আমরা আন্দোলনে সমবেত হয়েছি। তো আজকে ধরেন আমি ছোট্ট একটি এক্সাম্পল দিব। আমাদের এডিসি এলাকায় 587টা এডিসি ভিলেজ আছে। 587টা এডিসি ভিলেজ থেকে আজকে আরো 137টা নতুন ভিসি তৈরি করতে আমাদের রাজ্য সরকার বা এডিসি, রাজ্য সরকার যে প্রক্রিয়া শুরু করছে বা এই প্রক্রিয়া প্রায় শেষের পথে, তাহলে যদি নতুন আরেকটি গাঁওসভা হয়ে গেলে, যে গাঁওসভা থেকে নতুন গাঁওসভা হয়ে যাবে, সেটা কি আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের বাইরে? সেটা আইন আছে বলেই তো তাদেরকে নতুন আরেকটি গাঁও পঞ্চায়েত তৈরি করে বানিয়ে দিতে হয়। তাহলে ত্রিপুরা থেকে এডিসি কে নতুন আরেকটি রাজ্য বানাতে গিয়ে তো সমস্যা হওয়ার কোনো কথাই না। Aboni bagwi takhurok holong tau ba sunai khe sutho, holong tau ba, holong no ba sunai khe sutho, tamni se bukhuk mendernai, holong ni tamo wngnai? Holong tau sukhe sunai, holong ni mungsa wngya sunai tamni se bukhuk mendernai. Aboni bagwi takhurok IPFT ni Tipraland no kasoni hwnwi tongnai rok jeswk se kasodi tai kasoi manglak kha. Abono chini kau bai probab bai ekta chutto ekta shlok bai sajak tongo. Holong tau ba sukhe sunai no, sunai tau se khuba mendenai, holong ni tamo wngnai ba na. To aboni bagwi nije se tiyar tongdi takhurok, nije se tiyar tongna nangnai, tiyar chhara bo mungsa wngmaya. Tabuk jorani chini ADC elakao এই আমাদের রাজ্যে জনজাতিরা কেন এডিসি এলাকাকে নিয়ে পৃথক রাজ্য দাবি করছে, সেটা যদি আমরা অক্ষরে অক্ষরে যদি প্রমাণ দিতে যাই, তাহলে হয়তো বা এই প্রেম কুমার রিয়াং আইপিএফটির সভাপতি উনি বিভিন্ন রকম, বিভিন্ন সময়ে বিভিন্ন প্রচার চালিয়ে যাচ্ছে, সেই বলে হয়তো বা আমার প্রতি অনেক কিছু মানুষ বিভিন্ন রকম মন্তব্য করবে, সেটা কিন্তু বাস্তব যারা লক্ষ্য করে দেখবে, আর যারা দেখবে তারাই তো বুঝতে পারবে। এলাকায় যে ভৌগোলিক আয়তন ছিল, তার থেকে 70% এলাকা এডিসি এলাকায় ছিল। নামে কিন্তু শুধু 70%। এই 70% থেকে 60% এডিসি এরিয়ায় যে 60% ভূমি আছে, সেটা সবটি ফরেস্ট ল্যান্ড। আজকে কেউ এডিসি এলাকাকে হিংসা করে ট্রাইবেলদের দাবিকে হিংসা করতে পারে যে এডিসি এলাকায় 70% যে জমিন বা টিলা ছিল, সেটা এডিসি এলাকায় হয়ে গেলে আমাদের ভবিষ্যৎ থাকবে না। কিন্তু বা এই 70% এডিসি এলাকায়, ত্রিপুরা ভৌগোলিক আয়তন থেকে 70% বর্তমানে এডিসি এলাকা, তা কিন্তু 60% ফরেস্ট ল্যান্ড। তারপরেও আমাদের রাজ্যে 13 ব্যাটালিয়ন টিএসআর হয়েছে, 11টা ব্যাটালিয়নের টিএসআর এডিসি এলাকায়। এক একটি হেডকোয়ার্টারের জন্য 50-60 লক্ষ, ইয়া, 50-60 বিঘা জমি নিতে হয়। তাহলে যদি আপনারা চিন্তা করেন, যদি 13টা ব্যাটালিয়ন থেকে যদি 11 ব্যাটালিয়নের হেডকোয়ার্টার যদি এডিসি এলাকা হয়, কত জমিন গিয়েছে। তারপর রাজ্যে 23টি শহর হয়েছে, ধর্মনগর, আগরতলা, কুমারঘাট, কৈলাসহর, বিলোনিয়া, তেলিয়ামুড়া, উদয়পুর, অমরপুর, এই সমস্ত যে 23টি শহর হয়েছে, একটি শহর এডিসি এলাকায় নয়। আপনারা বলেন এডিসি এলাকা ত্রিপুরার ভৌগোলিক আয়তন থেকে 70% এরিয়া বড়, এই 70% এরিয়া বড় হলে যদি, তাহলে একটা শহরও এই এডিসি এলাকায় নয়। রাজ্যে আটটি ডিস্ট্রিক্ট হয়েছে, একটা ডিস্ট্রিক্ট শহরও এডিসি এলাকায় নয়। রাজ্যে আমাদের আটটা ডিস্ট্রিক্ট হয়েছে, একটা ডিস্ট্রিক্ট শহরও আমাদের এডিসি এলাকায় হয়নি। এবং রাজ্যে 23টি শহর হয়েছে, একটি শহর এডিসি এলাকায় হয়নি। বর্তমান যুগে মানুষ বেঁচে থাকার জন্য আমদানি, রপ্তানি, বেচা বিক্রি, বিভিন্ন ফেসিলিটি, সুযোগ সুবিধা থাকতে হয়। তারপরেও এডিসি এলাকায় আমরা, আপনারা ইউটিউবে বিভিন্ন চ্যানেলে আপনারা দেখতে পারেন, আমরা রাস্তাঘাটে বাস করুল নিয়ে দুই টুকরা মিষ্টি লাউ, দুইটা শাল লাউ নিয়ে আমরা রাস্তাঘাটে বিক্রি করতে হয়। না আছে আমাদের এই সমস্ত ব্যবসা বাণিজ্য করার কোনো সুযোগ সুবিধা। নিজের ইচ্ছায় পেটকে বাঁচানোর জন্য, পেটকে শান্তি দেওয়ার জন্য বিভিন্ন সময় বিভিন্ন কাজ করতে বাধ্য হয়। তার জন্য আমাদের উন্নয়ন এখনো পিছিয়ে আছে বন্ধুরা। বিগত দিনে বিভিন্ন রাজনৈতিক দল এমনভাবে স্লোগান দিত, এমনভাবে লেকচার দিত, হ্যাঁ, ও জনজাতিদের, উপজাতিদের উন্নয়নের স্বার্থে আমরা বিভিন্ন জায়গায় স্কুল করে দিয়েছি, পানীয় জলের ব্যবস্থা করে দিয়েছি। এই সমস্ত লেকচার দিয়ে বিগত দিনে দীর্ঘ প্রায় 25-30 বছর ধরে সরকারে ছিল। তখন জনজাতিরা চিল্লাতো, "আমরা জল, আমরা ট্যাঙ্কি চাই না, জল চাই, আমরা স্কুল ঘর চাই না, আমরা শিক্ষা চাই।" কিন্তু আজকেও সেই স্কুল ঘরে সঠিক শিক্ষা পাইনি, সেই জলের ট্যাঙ্কিতে আমরা পানীয় জলের কোনো ব্যবস্থা আমাদের এখনো হয়নি। যারা বলছে অনেক উন্নতি হয়েছে, কিন্তু বা এই রাজ্যে বিজেপি আইপিএফটি 2018 সরকারে আসার পর বিভিন্ন ট্রাইবাল এলাকায় কিছু না কিছু হলেও পরিবর্তনের লক্ষ্যে, দেশের স্বার্থে তাল মিলিয়ে, দেশের স্বার্থে আমাদের ইজ্জতকে রক্ষা করার লক্ষ্যে সরকার কিছু না কিছু করেছে। এত কিছু করার পরেও এখনো পর্যন্ত এডিসি এলাকায় আলাদা কোনো একটা ডেভেলপমেন্ট আমরা চোখে পড়েনি। তো কাজেই বন্ধুরা, ভারত স্বাধীন হয়েছে 1947 সালে, ভারতের লগে ত্রিপুরা মার্জ হয়েছে 1950, 15 অক্টোবরে। আজকে 72-73 বছর পর এই আগরতলা রাজধানীতে বুকে দাঁড়িয়ে যদি এই উন্নয়ন, পানীয় জল এবং রাস্তাঘাট এবং স্কুলের জন্য যদি লেকচার দিতে হয়, তাহলে কত যে অপমানজনক আমাদের এই রাজ্যে চালিত হয়েছে, তা তো স্পষ্ট আমরা বুঝতে পারি। To aboni bagwi joto ek tongdi, somoi kwrwi kha chini time over wngkha, chwng violate khaiya, law and order maintain khainai. Ang bagwi ang tai kok saya, kaisa message, chini wansukjak, September ni last ba October ni digio ei Tripura ni chwng 60 theke 70 jon National Federation for North Eastern Region ni wngwi Delhi Jantar Mantar o keha andolon ktor wngnai, aro jagao প্রত্যেক বিভাগীয় কমিটির তরফ থেকে 10 জন করে যদি আমাদের 30টা ডিভিশন কমিটির থেকে যদি 30 জন করে আমরা প্রতিনিধিত্ব করি, তাহলে 300 জন আমরা দিল্লিতে গিয়ে এনএফএনএস এর সাথে আমরা অংশগ্রহণ করে ত্রিপুরাল্যান্ডের দাবি আমরা সমাপ্ত হতে পারবো। Aboni kabamung larwnai takhurok, aboni bai ang tre kok bang saya, ang jotoni last bokta wngkha, tre nangma onek kok sani tongo, kintu somoini proshno, jotono nangma kok sani thangthiya jora salao, ang aswk jora sayano, poroborti somoyo norok bai tre hamalaiya kok sanai, ang tini aswkno sanai. Kok koha ang tre saya takhurok. Khna khunju bai ta khna di. Khna khaphang bai pho ta khna di. Khunju bai yang bai khna khe yang bai laio. Khaphang bai khna khe khaphang khe bogla. Tabo Agartala ni Delhi sogwi tongpaikha baksa khaphang bai. Gyan bai, brain bai. दिल से नहीं, ये दिल पगला है। ये कान से नहीं, ये सुनना कि इधर सुनने से इधर निकल जाता है। दिमाग से लेना चाहिए, ब्रेन से काम करना चाहिए। अगर दिमाग से लिया तो, दिमाग से किया तो ये सफल होगा। त्रिपुरा लैंड और जितना ज्यादा जल्दी नहीं होगा, जल्दी ना जल्दी हम लोग मिल जाएंगे। Amo takhurok, joto wnglaio slogan nimchu tha ko beng ribla ribla. Bharat सरकार हमारी आवाज सुनिए। भारत सरकार हमारी आवाज सुनिए। हमें चाहिए त्रिपुरा लैंड। त्रिपुरा लैंड। त्रिपुरा लैंड चाहिए। चाहिए, चाहिए। जान देंगे, राज लेंगे। राज लेंगे। जान देंगे, राज लेंगे, त्रिपुरा लैंड चाहिए। चाहिए। जान देंगे, राज लेंगे। त्रिपुरा लैंड चाहिए। त्रिपुरा लैंड चाहिए। चाहिए, चाहिए। भारत सरकार हमारी आवाज सुनिए। सुनिए, सुनिए। भारत सरकार हमारी आवाज सुनिए। सुनिए, सुनिए। IPFT long live. Long live, long live. Your IPFT long live. Long live, long live. IWFT long live. Long live, long live. ATISA long live. Long live, long live. ATISA long live. Long live, long live. NSNS long live. Long live, long live. NSNS long live. Long live, long live. IPFT. Long live. Tipra land. Long live. Jotono hambai. Tei aswk bisingo ang kau samung paikha, abo panda bo orono bwthak sinai, tei aboni logeo hachal samphani phainai, uttor dokhin pub poschim ni thangnai rok, horni 12ta, 1ta, 2ta wngthok, joto bibagiyo division president secretary ni through de, ani oro o sahi salamat, हम अपना गांव में पहुंच गया, ये message phai ang thuya. Tei joto kaham kwrwng khe jani jani jagao Kaitor chubai tlanani bagwi Kaitorni thani bo ang koyo ba prarthana tei joto jani jani manijak Ishwarno biswas khe chwng tini o program no success khe tei thanglai sinai. Hambai. Belai belai ni hambai. Chini panda paikha. Ang koinai joto division ni borok rokno jani jani gari no kisa twrwk twrwk khai tlangnani bagwi kebo dophra khaphra khlai thangya oi jotono nijini borokno nasingwi je phainai borok gari o kaja kakha kaya abo joto nasingwi naiya koi kaham kwrwng khai thago nogo sogwinani bagwi nokno kohor jao. Belai belai no hambai.